If you're over the age of 35, Tātou iai le whai unga o le nei vai aso. Le nganga whaalualu, ia, e mātou te whaapai atu ai i le mi ngao lava i lau whaafonga anga Samoa. O vaenga ese lava o le lalulangi o tātou ta ape solo ai sa iringa malo e te nane o wa vea mātunu ue a whiwhio mpapa awai no tātou atunu o Samoa. Ia, manatu lava ua awali itia e le atua mea sa folau maanga i ai le nei aso. E te nane foi o le tau whai uingoa o le nei vai aso. O tātou i ai le vai i le masina muli muli o le nei tau sanga. Ia, malo le pale. Malo lava le tau atai whaiva fo i sa whenga i ai i le nei vai aso atua. E te nane foi o le nei aso ua whaai uiu fuafuanga o lo whengai manisi o tātou atunu. Ia, inisi lava foi o atunu o lo utou a fion papa awai. Ua mapu atu foi a inga e sa usua i ngā luenga i le nei atunu. O leo ua la lata ne i le tūlai ono i le afiafi ma ua la lafo foi au o le pongi sā ma le pouli uli. Ia, ma ua tā pena foi i wha maro singa o le afiafi, fia ngai ma whai ngā lotu. Ia, te nane foi o le teimi o malo longa i se i tūla o mua o le nipo. A o tātou iai tonu i le teimi e masani ai lo tātou tunu o Samoa. Ie lava foi o lātou manatua e whaini o lātou lotu i ainga. Aioi, o le teimi tonu le nei e masani ai tātou malo tātou pale whenga i pēa ma le lofa o le atua e whai e ia tātou whainga lotu. Tātou lo lotu la i le nei teimi. Ia, mase i o tātou whaafetaia le atua o na lana pole whaasoifua. Wa e manuia ai whaiva o le nei aso. Whai se tātou lotu, ia ona tātou anga i lolea i fuafuanga por kalame masani o le si ufonga o le tae whau i le nei aso. Tātou tapu i atu i le tua e sona vi inga.
O le tātou whainga lotu i le asonga fua na se mwai atu nei. Pisa o whaamanatuina ai ia whaalinga o le alofa o le tua i lo tātou ola ma le soifua o whaia nei. Le vāo na o tātou au ina i whaalinga o lo o whaalinga ese o lo i tutonu o le tuspaia. A wā o le o tātou lata fo i le vaitaimi na whaali mai ai whaalinga ma tau tia le tua i lo tātou ola ma le soifua. Tātou iai nei i le vai tau o le Atibeni, mai tau o le whaatalitali mo o le whaali mai. Le lofa tau muli ma le lofa la viai o le tua i le tangata. Ia tena ne whai o mau whaalinga ese ai i le soifua o le tangata la vaia. Ai amanatu la i le tūlanga lea ina ua whaali mai le tua e ala i lo na alo Yesu Keriso ma le pepe o le Kerisi masi o lo o tātou whaatalitali ne ia. E te tau ona o tātou manatu ane. Lei o lea o saule tua e tautua mo lana tangata na whai. E mawhai ona o tātou tau tamaina le atua. O le atua e lofa, o le atua e le ailava, se tasi atua e ifo matapua e le tangata. O lo tātou atua, o lo tātou tama. Ai o le loto i se atua ma se tama. O wha iti ane lava e ia o ia. Ua whai ma au na i tangata, e tautua ina tangata. So i fua tautua le na, e peo na wa o ina i tātou Keriso. Au tātou iai la i le vai tau, o lo tātou whaatalitali i whaalinga ma mana le tua na ala mailo na alofa i le pepe o le Kerisimasi. O le pepe lava na sau e tautua mo le lalolangi. Masani le tātou sa mo i le upule o le tautua. Mai tele fo i tu ai ngā tautua ua whaatulanga ina ma vai ina i ai le soifua o i tātou o Samoa. I le tu e tau whaapupula ina la lea vaenga o le malea upu i lo tātou o tunu uma o tātou tangata mala malama atili i ai. O le au auna o le whaaola mo tangata. O le isi le nā winga e te tau na mana tu natu lo loto i ai lo tātou o tunu o e o whea ngai ma le tautua. Ai a manino le leila i tātou i le loto ma le tāua o le upuna nei o le tautua. Po le alava le pae mao le lauao le tangata ua sina malona matua ua tau matua inai. Te tau lava o na malama o ia o le tangata tautua. O ia o le au auna. Leanga wa umana tu matamanga i le atua mea uma i le soifuanga o le tangata. Le sila nai tu e te taua o na o tātou mana tunatu lo loto ai i lou soifua tautua ma lo uola tautua. E pei o na tuu mai ai ai tātou le whate ta e Keriso. Lea tātou te whate tani i lona whanau mai. I tawai na i whaamara mai nā tili e le tua mea umalawa ua i a whaali mai e ala i lona lofa ia i tātou. Ma i o tātou manino ma malama lelei i mea umalawa ua ia ta pena mo lo soifua mo lo uola. La le tino ina nei te iwa ma mafi ma li lifa iai i tātou. Ai ngalo ai i tātou. Le iei le isi o lai tala atu o le nā. E te tau lao na ta pena le le iai. Lo tātou, la tātou whai ngā malanga o whai nei. Ina ia mautu ma le leo na o tātou watina e ina. O tātou wola au auna mo tātou wola tautua. Tātou te whaatalitali ai i le wala au maia le atua ia i tātou te tōtasi. Ia, tātou te mawhawhau a tili pē i le nā. I le tau whaai ui unga o le nei tau sanga. A o tātou iai i le tātou savalinga. I le amatanga o le Atibeni. Tātou ifo matatalo i le atua.
E mātango fie na wala bala wa fio ma mea ua e tapena mo I mātou. A le leo no mātou whaawinga ina ia mea le li e. Ma o mātou malama iai. E le malue ai la valo mātou wola whaatua I ata oe. Ai wila vai na le leo na e tapena ia vaenga ma ia whaalinga mo le mātou. E wila vai na ua o mātou whaawinga ina le a fio mai o lo walo na sau e tautua ma au auna I au tangata. Al me moni lava e o Sofia ngofia lava I mātou I to tu ngā o le soifuanga nei. Na ngalo nimo ai lava le ia I mātou I le tele o I tūla o lo mātou wola I le aso ma le aso. Ai whaftai le atua I lo ono sai wa e whapari pea. O wa e tu awa noa mai pea ia I mātou. Ai le mwairu mātou nganga whaftai o no keriso. A mātou iai lai le nei taimi o le whaatalitali I le whaolatanga na e saunia maala mai I lo walo o Yesu Keriso. E le titi la o na o mātou vatule nganga whaftai. A wa e le tau I masui mai I o mātou wola. I o mātou leanga ma mātou wangsala. A wali ali tino mai pea ma wali tino tangata lea lofa e ala mai a Keriso. Whaftai il tamai. Tawia ina ia o mātou mafau faulo loto iai. Tawia ina ia o mātou whaonga ina le loto o lo lofa la vea ia I mātou le li. Ina ia o mātou walo lofa atu I ato oe. Awa o hatili mai oe le tamai. Ina ia whapena ina o na ola ia I mātou. Mea wa e saunia mea tapena mo lo mātou ola. Mātou tu ina atu I la wa fio le fōlaunga o tangata I le ni aso. I iei le mawhanawhana o la wa fio I loto wa whaavau manuti moia. Ona o le malanga le mariu mareuti. E me se ina ia e wha mai le atua ia mātou wa venga ma mea ma mafa I o mātou loto. A o mātou iai le nei vai tau o le whaatalitali le a fio mai o lo walo Yesu Keriso. Ia ua anoa I lava to tu ngā o le ola nei e whelu I tau ina ai lo mātou ola whaatuatua I la ua fio. Le ngata o to tu ngā I lo mātou tunu umara mātou whainga malo. Ia e meise le langa ina o manatu o tangata o le la utasi. Ia e tena ne whai ole nei wha mai o lo. Au wai mai pea. Ia to tu ngā matala e mātou te tau au ina ngotou ngai lo mātou whaatutua ma lo mātou tonu atu I lau fio. Febe sia I foi whaalingo manatu e ala I vai la au e tonga whiti ai. Ia le li e. Le ai lama so mātou whaalangorango manga wana o lau fio. E te whaamawhanawhana ina o mātou loto. Ma ia e whaaloto tele ina o mātou loto. E te nane ina ia e whaausita ia o mātou loto. E muli atu le li ia I me le iai I mātou. Ina ua o mātou malama a ia I le alofa o lau fio. Iso se mea e ala mai ai se le linga mo I mātou. Awa o mai lau fio I lo mātou pou sa ma le pou liuri. Awa tu atu I lau fio lo mātou wholaunga I le nei mai aso. Ua o mātou tau la lata I lo na si ui. Ia le li ie wha moli. Tu mau mai pea lau pule I o mātou ola. Ma ia wha tino ma wha tau nuina ai pea lo lava whina ngalo I o mātou o langa umanei. Ia o la mātou te talo lea le tamai. Tu ina ia whaia pe iai lo lava whina ngalo ai le o mātou loto wha tau anau. Ma ia vi ia ai pea la ua fio no Yesu le li I mo lo mātou whaola. Amen. Yes, you will, oh, shall me.
Let my fight on the whole fire, I know in a low fire. Silly, silly, yes. Tiny oats if I'm aloina, for Manu Yanga, what is only a perfect low love. We in a fine time, who are only lonely, who now, oh, yes, oh, to side. Usame Mawalalo Sisio Lima Iate boy Yes you were far from time Ilo alofa Imea uma Ua e faia Na o alofa boy Yes you were far from time Lewa fa ua e fania Ilua o le satao ina e fa mana mawina O au anga sala O ai au se te ngata fa tau fa Ua e mana tu mai ai alo fa tu noa Wa e foa I mai And we even find the time to know we know the name. Who are now, oh yes, who are now, yes. Oh, to say, you are also made from the power of yes, yes, you are fine for time. You know I love fire. You may have my fire. Now, oh, fire, boy, yes, you will find. Ooh, how I may I say, ooh, don't be mine. I if I fall, let's Awesome for a mawalalo Sisio lima iache boy Yes you will fight for time You know I love now I love fire boy Yes you will fight for time Oh I love fire Yes you will I draw my low on and laugh at time. Yes, you will. Yes, you will. Five yes, you. Lowly, five time. Yes, you will. Uyeina ia whaafongaina e lo tātou tua I langi, na tātou tāpo I ngā fiafi e pe ona ta ia ai e le si ufonga o le taia whau, na tātou mawhitanga I le nei aso, ia na tātou tāpo I ngai pe ona umamai atu, na ia upu atu la toa o le atunu, ia tau ieina ia tongi pātau I le ave pe o le tutalainga I le pāmara whau, ia o le tala I le uru tau tongia na ia le pata, ia I le whaafongaanga lo tātou tua, ia a o le unga o ngā luenga o le nei aso, ia malo le pale, malo le folau, tawai na ia o mātou whaapa ia tua I le nganga whaaloalo, whaafeiloa ia tu le pa ia o lo tātou atunu, mātou amatatu ia, sa mātou whaafeiloa I le tu vai o le tala le lei, susunga I tamasa o le langi, tamawhaasau o le langi pe ona tautalangia e toi ina I ona pō umamai,
whaalangi e lau whainga luenga te tofia le tua. Ia i so se whata lava o lo la unga ina ma fola ina ai le upu soifua lo tātou tua e ala i whaiva o le a inga sale vi. Tā po inga ese whawhelo ia tua i lo taupa ia. Ma lo le folau i le ne yaso. Te nane foi o le ua tūla lata mai le aso e whaatino ai au tau tāpenanga e peo na amata mai e le vai aso. Le anga e le whaingofie le ngā luenga. Au le nganga whaalolo le si ufonga le tai o fau i whawhelo ia tua i le pa ia maa o lunga lea. A wā, loutou tuli vai le ngase, ia ma loutou nganga e no manu i langi, ina ia vai sauina ai o nganga ma fina ngalo lo tātua tunu. Ia e mese o so se tangata o Samoa lava. Ina ia taupa ia ina le soifua tāpua i o lo tātua tunu i le whaafonga anga e te nane foi o le sila whanga no tātua tua. Whaatalo whaatua i la nganga whaaloalo. Ma lol soifua monia le tau atai i o tau whaiva whaale tala le lei. Ai mese o tau whalitua. Whautua ma lango i le ngā luenga whita. Ia, ma lo lava le pale. Whaafitai i lo tau whaiva te talo. Nui ai sa moa i whiau ma ngā luenga ma so se vaenga lava i lo lātou soifua au nā. Ia le ngā te lea o le whaafeilua ia tupa i o lo tātua tunu. Sa ma whainga pa ia le popo i so mātou leo. Tawai na o mātou whaafeilua i atu. Ia e whaingatā le a whiwhio a inga matama. Tama fo i ma a inga. Yo pa ia la vaia. E tausi va tele. Tu mua mapule. Tu au ma la taua a inga le tai ma le va au whono ti. Ia. Wha sa fōpea ma wha au hausa mātou whaafeilua i. Wā le motu i sa leia. Whainga maloa tuila manua. Ia. Whainga tā. Le a whiwhio le nofo mapua te nane fo le wharanga fulu. Pola pui tam matua e wād pa ia soma vai whanua. Fo mai tūlangi. Sa ole masale a mua ma le lau niu na sae lua. E te nane fo la whiwhio lau whionga la au na matasi. Ali o whaatui. Ia mara wa au to maupu ia te ore manu tele ta lofa lava. Ia, whape fo e o nao mātou whaafeilo i atu i pa i o whainga mālo na lua e lo tātua tunu. Ia e le fio e o lau fionga i le au mamalu o lo tātou whainga mālo i Samoa i tenane fo e o lau masiofo. Ia, le fio le fionga le tamaita i pāle mia ma lau sui pāle mia. Fio le fionga le fonga fitalai, le fonga le fono mo le sui. Ia e tenane foi o le whala le se e le no fuai ma whau tu iai o le ai ngā kāpeneta i le a fio li ma te mai tai mean star o le mota pa i e le pāle mene. Ia wā foi le lai tū o lo o ngai le tātou whainga malo. Ia o lo fionga le tai e tenane foi o le sui. Ia ma pa i o whai pule na filia mai tu malo ese o le tātou no o pa i la vale o le pāle mene. Fionga le whaamsino silia te nane foi o la fio li imta mai tai o le whaamsinonga. Ia ma le ofisa mamalu o le whaamsinonga a Samoa tu to tasi. Pe foi o na whaafeilo e atu i whaaululunga mtanga luenga mtangata ngā lulu e uma o le malo Samoa. Talofa lava. Ia. Le fio le kovana ma le lutena kovana e te nane foi o whonga fitalai, ia, President o le Mauta, ia, ma sui o le pāle mene o le whainga malo Amerika Samoa, mātou te whawhelo e tuai i le nganga whaalalo, talofa lava. Alo maia. O au unanga masani fo i le nei, ilo nā fuanga i le nei aso le tutua si whanga le tai whau o autou o auna masani so i fuina. Ia, ma le fionga le whaatonu o leo lo ta i le soa, songa ia tula e pasua whaaftai soa. Atu mafuta atu i le nei whai tula. Por kalame masani e peona fuoina,
Ia te nane fo o le yaso, ia, ua iai fo inisi o tātou malo ua mafuta mai, maua ai se avanoa o le siufonga le tae fau o le ai se taimi o na whaalau i loa lo i atu lea. E whanganoina, i o mātou manatu ma le unanga le siufonga le tae fau, ia, le au mātutua o e upulapula langoto lo lātou soifua, tina mata mātutua, ia o lo o whaia le whaiva tālo ma tāpua, ia le alo whaiva o a inga te tasi, ia mātou te whaafei loa ia tua i le nganga whaaloalo tālofa i loutou pa ia ma loutou ma malu. Ia lenga te lea uom pa anga le siufonga le tae fau mafta mai, malo lava le soifua manuia, le ititi le nganga whaaftai o no loutou mafuta ina mai pea o le unanga le siufonga le tae fau. O au tau sa unanga whaafei loa i mai, whaamalo si au mai a te nane whai o whaamanuianga mo le tua le nganga whaaftai, malo mātou manatu, ang le leile atua, i le tātou maftanga i le nipo. Ia, ai te nane fo i lantou o lo ngā lulue ma, whaafonga mai pea, ia, mo le atu le nganga whaaftai, whaafei loa ia lo ia atu i lo tau pa ia, ua tātou mafuta i le amatanga o le siufonga le tae whau marana tau tua. Ia ai alu mai o le tātou pesele ni o le atai natu, e whaalau tele i nai sa mātou whaafei loa ia tu o wālo tau pa ia. Simad whafa. Le popa ia nai loa ai le pupula le pole nana whanau ai Yesu. Sanga sala le lalo langi uma a ua faola ina e Yesu. Le fa moe moe lea ole oli oli ua maua ai lo tato tai a fo I fo atu ia falongo I angelu le popa ia na whanau mai ai Yesu le popa ia le popa ia o le pupula o le fa'atua ita ina itato ya Yesu pe ona ita ina foi le au makoi uma ele fetu e fo atu ile tupu o tupu le aloli o le file mu I fo atu ia whanongo I angelu le popa ia na whanau mai ai Yesu le popa
tatofe alofani epe olana na oa omai e uatatala o tato no atanga ilona lava lo fafua mai e pese amata to fa afetai di area di le tupu matai ifo atuia valongo i angelu le popa ia na whanau ai ai Yesu le popa ia le po le popa ia Tiu whanga mātango whio le sunga ia wharewhatu e nari. Ia ma se tasi fo i o pese o le kerisimasi e pe o no tau whaafonga mai ai. O le ua 5 minute te ainili tu lai ono. Ia o le nganga fia lama e toi whaafeiloa i ma toi whaatalo whaatili pea. Il pa ia o le tātou au mafuta le nei po. E te nane fo o le whaafeiloa i whaapitoa le nei au unanga le si whanga le tai whau. Ia e le uso ia ato Ripley. Ia o lo o mafuta mai pea i lo tātou tunu pango Amerika Samoa. Ia te whaapea wo lewa na fo i mai lau whainga malanga li uso. Ia o le anganga whaafitai o no i le atua o no lo mātawina pea. Ia o lo o manuia mea umalava mfuafuanga e pe o na whengai ma o le uso. A lo whatele atu. Ia e tono e whaia lava i le atua seisi lao tātou toi whailo iai. Ia e manuia fuafuanga o lo whengai ma lausunga i le nei weekend. Alo lo whatele atu i mātou i nei California. Ia le siufonga le tai whau. Tui la epa masoli. Ia tēnā ne fo eo le au waa le siufonga le tai whau. Alo lo whatele atu mo o le uso. Ia. Por kalame pe ona fuafuina. Ia o tātou whalinga whapisinise pe ona masani ai. O lo talia pea ni tau mawhainga fo i le sui o le tātou o unanga o lo i Samoa. Le tamaitai ia leilua ame Danielu. Ia a whaifo e le ni tala o le nei aso ia whaamalu ina o tau whinangalu. Ia mana tua foi. Ia o le aso nei o tā penanga o whaapusa masalo o po alu lo matua e whaimese saranga kau. Ia wale whaapusa mo le aso sa. Ia e atonua o se taimi o na manino leilea o le iai o ni tātou tala mai lo tātou tunu ia po o le lea i foi. Ai awa on tātou tāpina pena ia ina ia awane i ia se to tu ngai se manatu po se finangalo ia pe a fai e missing ia tātou tala i le ne ia so o tātou porkalamena o lo fofuina o le tāle i tūla e balu i le taimi wha Pasifika le nei ai ma le nei tū o le State of California i saute o lo mātou ngā lurua tuai tāla le tūla e balu ia o na mafuta mai lea o le whianga i le minista o wāmatua mwhatuanga mwhainga whaiva ia a o le te whono fo i lea le vaenga o le whau whai o le whatutua i le tua sa mo utasi ia le sunga i la audi o le mali toa po la tai vau le ua tea
polata I mau Fossey Smith. Ia I nisi foi o mataupu ia whaawawa I pea ona tala noa awa le no fosila fia foi o lo tātou tunu. Ia misi lava nai vaenga fou ia o ali mai pea I le nei vai tau. Ia o tau wha launga tasia I le nei vai tau ia le fou launga le sā o lo tātou tunu. E ala I le taita inga al tamai taipa le mia ma lana whainga malo. Le tūlala e valu. Ia I le teimi a Long Beach, California I saute. Ia o le a whailoa I mai ai sunga fo I la au le maletoa. Ia mo nisi o mata upu. Ia ona whaawawa I lava lea o la tātou maftanga. Ia sa ia pōle pō I se teimi o lumanai o le ni fiafi. Ia ai alo mai pea I tātou musika ia tātou pea mo le nei teimi e whaana whongofia I nā iau tō whina ngalo. Ole tata, ua sau, ona ole tō
O le whawhiwhianga mātongo whiere nā, ia mai le sunga ia Felice Mikaele, ia pe o na mōre mōre atu a wāla uto whita whaafonga fonga. Ia ele mai lava le whawhiloa ia tu pa ia o le tātou o mafuta, ele nei pō, pe o na tautala i le taimi o mamai, ia whainga tā lava le mafuta mai o pa ia o le tātou o tunu i te pa au maainga i tēnā ne whai o whare tua matausi. Ia o le foi e matawina o lo tātou mafuta foi ma tama whaasau o le langi. O wai ngā luenga tutofia le tua i sunga i whawhiangainga. I whawhelo e tua le nganga whaaloalo tālo whatalo whalama. So i fuamanuia ma le langi e mama. Ia, o le ua 15 minute te aineli tu lai ono. E pia ona tama whai e manatu ili nei vai tau o lo tātou iai le whaatalitali atu le whaolatanga lo tātou tua. E pe o lisi le nā winga o le nei vai tau. Tātou te mawhawhawa tile pe ai lo tātou fo iola mo lo tātou soifua whai nei. O i tātou o tangata ngā lulue. Tofu lava fo i tātou ma whai vai pe o na whai ai tātou e le tua ma ia fōa i mai ai tātou e ngalue ina. I so se whaiva lava, i so se ati nae. I matata e se ese o le soifuanga nei. Ia malo tātou mauti noa ia awane i mita whai e ai se tasi pe a whai wa ia te ia ni mea alofa se tele alo tātou tua. Ina nei whaasei nai o tātou langona ma o tātou manatu. A wai pe o le isi alea mea o lo ngalo i le tangata. Pia a bea lo le se e i lungo no foa wha amalulu wha pe nei ma whi liuliwa i sifo ma se sai. Ia e tainane whai o ni wha amanu ianga se tele ua pale ai. Ona o le ma e ma le tau ma whai. Ia ona te ia lea wali liu e se nai le amatanga o le tau ma whai mai. Ia o isi lava o matua i ngalo nimo lava le a fuanga minga o le tau ma whai. Ia ma ua whaase se nai langona. Ma ngalo ai le ona mea alofa uma ua pale ai. Ia ona whape ai lea. O ia ua ma te e ma mawalunga le mea ua se ei ma fio mai ai. Pe ia langona masani ai tātou. Ia e anonoa ia tu ai ngā maasa alafa ua tātou se ei ai. A se lao na o tātou whaawinga ina maasa alafana. Ia e longa e mawhai o na toi whaafo i mai ia i tātou ni langona tātou te whapea nei ui ua se seonga o ka whaonga inga le maasa alafa. Ioi. A wā a tātou manatua i le fio mai o Keriso. Na saula vai au na matau tua i le lalolangi nei. Masani tātou le upule o le tautua. Pila vau na e tautua a mata mai ai te tono le ainga. E ngalo i le tama ma le teine Samoa o lana tautua le na. E le whapea whatoa a mata le tautua ina wai ula waonga po le lei ufo. A wā o isi whai ngā nuu maisi i tangata. Ia nao ese a maonga ulu whale leo le kolisi leo le whale au manga. Ia na whapea leo i nā whatoa a mata ai le tautua.
Nei te tautua mai ai na ua e malosi lau savali, ua e loa whaawinga mea, ua mawhai ona e whaia whiau. Le tautua lava le nā ua amata mai lau soifua. Malu tātou ola. Mawhai ona e si ia le apa whawhano. Mawhai ona e ave le vai e tau mawhai lau tamā po lau tina. Mawhai ona e momo e ile a inga tua au e ati mai le afi e whaaola ai le mga alafu e whai ele saka. Pa ele kuka o le afiafi. Mawhai ona e alu e te salatau ina ua e malosi o le tautua le nā. E tau fiai le sua vai. Po le a lava le aso o le vai aso e whai ese sua vai. Ia po le aso safa. E tu mata manga mea uma. E ese foi whaiva wha tautua. E fuale ma mafa o le ngā luenga le tautua ilona matua malona malosi wha le mafau malosi wha le tino wa ausia e le soifua. Ila ina a malama la i tātou ilo tātou whaiva o le tautua. Tātou au auna mo ainga. Le ngata i lea o le nuu. Au auna mo ngā luenga le tua e alai whaiva wha le kalisia. E ona male e tātou le natūranga. Ai i le whaawinga ina ala e lo tātou ātunu o Samoa o le mea o le tautua. E alo anoa i le mea o le tautua i lo tātou atunu. Whaingoa ina ai e lo tātou tū wha Samoa. Mau tino foi ma o mana tua o lewa no tautalangia e le tātou porlami o le saafia le whai oa winga ese o le tautua ma o na ingoa ese. Ia malama o mai le toi tau wha apapula ina ma toi tau wha ila ina e se wha amtalanga le saafia le whai oa ia tautua. Tautua toto, tautua tua mai. Ia pe ona iai foi nisi tautua ua whaingoa i nei ona po ona e tusalava po ngā wheo le larolangi ua a vea mātunu ua ao tātou tangata. O lo whaatino atu lava i atunu ese o le larolangi le tautua lea. Ia ona mauai leo le ingoa le na o le tautua ai tau malele. Tautua o le ngā te whale pise i whaiva o ai ngā tautai. E pise i o tau furi se ai. I le whaaleo ina, ma le tauina, ma le whaatala noa ina o le tautua lea. Ia wae sau nei le whaamatalanga ia, waa e le whaiva o le ai ngā tautai ia. Awe lo e ma le whaamalo, malo lava i lo ku ai ngā kaukai. Ia kaukai maka pala ua. Le tautai mata pala. Na iau fo i whaawasenga ina i nai mawhauwhaunga whaale atoa. O le mata ma le pala. Whaamata tātou te maua se pala i tai le sami. E pe ona ua telea ina furi se isi upo le tātou ngangana o no le ngangana tala noa. Ai pe ai lau so e ma le mau o le au mātutua i sili ai. O le tautai mata pala. E pe o toa ngā tautua e ese nā ilo tātou. No manisi a tautua. Tautua toto. Ia. A manino lama malama lele ia il tangata. Pe whaale e kalesia la na ngā luenga o lo whai. O lai tautua mo le fina ngalo le tua. Pe whaale tino i vaenga ese o lo ngā lue. Le ngata o se auna o se tangata whai ngā luenga le malo. E auna mo le malo. Mo tangata anu o le malo. Au nanga fo ina mo le tautua i le atua. Tawana manino le lei. I le whapea o ngā lue wha ofisa pe le altua i ngā luenga o na whapea le o sili ai
e nisi tu ai ngā tautua, ma nisi tu ai ngā luenga. Tātou manatu la I mea o lo tutupu I lo tātou tunu umalana whainga mālo I le ni vai tau. Yo I nā la tātou te iloa ai. I le ua se le whaawinga ina e nei fo I tangata. O lo lātou soifua tautua. Le ala tu ai ngā tau e tau ai e le anga nuu I ma le whaasa moa tu ai ngā tautua na. Tautua pa o, tautua leanga, tautua fia matai. Kusa lava pa ua umona wha e tia I eise sua wha matai o le ainga. Ai a ausi mamalu roa, ma ausi inisi tūlanga mauru lunga atu. E tā uai o se matai o se ngā luenga. Yo na ta ulo lea ma wha winga ina e sui fuina ma por kalame sa afel whai o tautua fia matai. O loo iai umatūlanga na e le ngata o le fia whai mea, o le fia pule, o ia fia whaoa ma malu o le atua. Io na tala pelo I lolea. Nga oi ai. Ia manisi a winga mata ngā o le soifuanga nei e le fia ia. Ma fau iai, ma fia ma futai I tu ai ngā tautua whapea. Aioi. Tūranga la nai te tau au no tātou wa kako pepese I o wa laka mai fo le kirisi masi. Aioi. E pia winga masani o le soifuanga nei, e tainane whai o tātou Samoa. O tātou li lifa tele ta pena le kirisi masi I mori e mo. O ta'alonga e ese. O tapenanga o mea ai. O le whawhiloa inga o tangata whai malanga mai se sae ma se sifo o atunu e mamao. O le ala a tole lua tausanga o tau le maua le meanga ia I kakau. Ona o le tau fio finga o whainga malanga I tua oi o atunu. Ai pe o tūranga na o le aua masani ai le tātou soifuanga whasa moa e ta pena ai le tātou kilisi masi le vai tau o le whatatali pe ao I ai. Ia le aia o mai ali tuspa ia I tātou. Ioi. O le manatu la I le tūranga na I le soifua tautua ua le mawhai o na tau fia langona ua whaasese ina o le masi o ni tau mawhainga ua iai. Ia pe ua ngā lue fo I se ngā luenga sa iai ua fia ausi mamalu I le tūranga māua lunga. Ia o na whaasese ina ia le ni manatu whaiva vale o le soifuanga nei wha I lapa. Wa lo whangia. Malona manatu ua tonu malelei mea ua ia whaia. I lona lava langona. Ai se a ua le manino aila na wa ai inisi tu ese o. Ina ua wha maua lunga ina e ia lava ona langona maona manatu. O le mawhai e ona wha masino ifo ma tala no ifo ia I lona lava loto. Po le ase sila whanga le tua malona whina ngalo ila na meo le awhai. Ai po le afo I se le lainga o ia ma le taunu unga o le a taunu iai. Ia pe tau I manu, pe tua I ni mala. Ioi. O mea ana e te tau au na awane ngalo I rutatu manatu malangona. Ei, o tātou iaila ili ni vai tau o le whaatalitali o le whaolotanga le tua. Ala mai a kiriso. A manino rai tātou ili tūranga le nā. Ia na whaingo fia fo I leo no tātou malama ili tātou lama fo I soi fōtou tua. Le wulu suluan minute te ai nele tūlai ono. Ia. Atu fo I se isi pese lea. E tātou te mawhawhawa tile pe le lo fo le tua ia tātou le nea. So pe wha le tino, pe wha sale mausau le pese. Ai mawara fia.
ona e manino lea. O le soifua tautua o le tamapese e ala i le tāleni o le whaafiafia. Le wala mai e le alofa o le atua. Ua e fiafia. Si mai la whafa. Ia e whātutu atu tō o manatu. E pangongo ai e kananga wa. Ina kapua inga. Make ai le a inga kaua anga palela kai mara kama a inga. Tōna ngana nei wa abe i Amerika. Taka manu kanga anu, ke o konga inga. Leo kisa ole pale ma, oka e oko, se oko o mako pau. Mai wai kui te, porko manga i vai la aua i vai le ngau. Mai maua te anga o pape i loa inga. Te mama o to mai ma te kue kusinga. Wayang e ko ma kele papa pomu mai alapi. Se va ai nei pele o mai foi mai iraki. Le vai ngao sama vai long pole ma. Sai dia maua ai ma vai pa. E kalu pai dia piong ai ko banga. Leilo lava pe ai ua ufia ni nganga leanga. Te mangua pisau te vai si whakau kala. Te leo a mio pau me mangeo le whakuanga. Luas furu marvalu minute o lo te toi na tale o le tula fitu. Mana ia foi le wha manatu mai le foi pese le pese wha lenga nuu. Wa ule mai loa le leipo fele fio anga o whale la tai. E le pese lea au te manatua pe o se pese na tapena mai le fio anga. Ia mo la lato mala ulia le whamanatuina foi o le Sisingafua Amerika Samoa. Peselana te penaina ma aoina ele se tasi foi o whai au aluma i longa o lo tātua tunu. Whatalenga ia tupai whaasalafa tāpua i. E pe o winga i o whawhiwhianga. Maua le fia o le loto.
whaingofia ai ma ai ni whaafitauli ai tēnane foi. Ia ta ape fia se tau au whainga o lo whaapoto ai ni tangata. Ai pēlau na maali ai foi le si pesele na umatu nei. E pe o se whautuanga nga i le tautua i tu tonu ai o ngase. Ioi. E leo ni mea moina tutupu. Ia e ui aina o lo amai le tu o whaafianga. Ia matau fōringa fo i lea, ia mauai se ata i le mālie o upo o le pese a le ali o whaasalafa. Ia o te lea se awa o ngata ua o lo ave le nā pese anga i le au nanga le soifua maloloina. Ia mawhale mai. Pe ia na manino mai lau tau whaafonga anga le whale mai o lo whaautu i aile. Whautuanga. A wā o le sialea au nanga e pe e ta te whaalongo a i tala. Ia lape pea le au nanga ia ona o e lea ia se tasi fo i e matua i masi i sona sila fia ma se le lei a toa o ni tāpe nanga o le soifuanga. Ai a manatu ia i le soifua o ina o le o tangata o lo ngā lulue i le foifaiba. Ia o nau manatua i lea o le neia tunu. E le whaingo fie i le neia tunu. Ai mese lava ia porkalame o a onga. Le tapena ina o le fō mai teimi o le a onga. E le ngata o le whātau sanga e su e ai le tikeri. Ai uma fo i la ua maua. Ia na toi ta pena fo i le su e le whailonga whafoma. Ia o le isi fo i la le nā whātau sanga po le ovatu. E matua i lo loto ale. A ta mawhau atu le tātou i tūlangi wai le nau tātou sa mo o lo mawai. E pe a uma le whātau sanga o mawai a ma le whailonga o le takta. Le nei la tunu e le ai. E te alu e so e mo mono whailonga. A whapea ala ua ia e amatai le stepu mo mua. O sila fia uma whailonga i te tono i universite. O le PA, o le master. Ia se so atu a maisi whailonga i lunga atu o le PhD. Tūlanga whapena. E tau i aila se vala lai titi o le whaasolonga o tausanga e awale suenga o le taipe ia ua o mana tuaile. Ia se tūlou lava. Ia whaailonga fo ima ma me mauti noa ai ua pasi ato toa le tau mawhaia lea o i kolisi whaafaife au o le tātu o tunu. Ia o le wha mō i le i kālesia me tutisi. O le wha sā i le kālesia e whakasā. Ia ma le whaka i le kālesia katoliko. Ua pasi ato toa noa lua o tauina e le kolisi whaafaife au. Ia ona whato a maua lole o lau tusi pasi lena. E leo se tusi fo i lea e taipe o tusi pasi i ua masania. Lea i o le whaailonga lena e tā ua i pe o sou whaai. E tau ave pea. A le maua lau whasa. Ia e lea lo e le i loa na e a onga i malua. O le mea fwelani nā po whea lama o le lalongi nei ma kolisi whaafaife au. Ea o tauina i whafo mai o le tātua tunu. Use a tama whanau o le tunu. E momo o ai toi o i malua po ngā whi ina ia maua ale mea o le whasa. Pe ua whaale tā ua tele i tupulanga fau ina ia so le tūlanga nena. A o le au mātutua i tua atu o tupulanga fau ina i ona po. Pisa ausia i le nā. Ina ia se tausanga se tasi se i toi nofo se i toi alua e nofo i tutono o le kolisi whaafaife au. Po ngā whea lau. E pēla o tūlanga na. O le tāua le nā o
o faiva foi o pesenga i le tele o nisi foi o fatunga o lo ienia o ngataua. O le wha manatu o whaiva i au nanga ese. O le whi awalina, ina ia manino le le tangata, ma malama. Ia, i lana tautua o lo whatino. Ia pe ngalue fo i tausi ainga. E pi ngalo le tele o tangata o ngalu lue i matanga luenga ese o pisinisi. Ia, e pi wha pe to a mawana tautua i tua inu maainga. Ele e te tau foi ona e malama o lau ngā ruenga le nei fai o le nā foi e te tautua ioi a ia le leila ona fai le tautua ma ia malama ia ile o le tautua e fia pule ai le au tātou manino i me le tupu mai le tātou tunu o le taimile nei e pi ua o wha winga se tangata lo lātou tūla i mai tofi ia ona wha pelea ele ele o lātou ni tangata tautua. Nei ai na ua se le vaenga le HRPP ua se ei mai le ilo na foa ma le itua e ngai le whainga malolo tūra i mai. Fou lau wha alongo i le fofonga o le o lo te ia le itua ngai o wha pia mai o lātou au nā le atunu. E fou i lau wha alongo. O whawhitai a ui e le tua i nā so ina o whalongo o whapea nā mai le tala noa le tamaloa. Ai tua ato le nā. Maila mai le teimina se ei ai le nofoa o le tofi o le pāle mia o le tātou tunu. Le ina matua i ngalo i atu ila e pasa i le moria le ngaui. O ia o se au nā le atunu. Tātou manino le iai i mea ia ua langa mai lunga le teimile ni. Me o le ua fofola mai. Wa ali i lunga mea ia. Ai, masalo, e to te leani si o le tātou tunu na wha fofonga i le na interview. Na manino mai ia. I le fofonga o le ali. O ia o le au na o le tangatanga lue mo le atunu. O whawhakai au ia o whalongo i le upule o tautala mai. Ia whawhtaipe a whai o lai. E nauna e sao noa mai. Ma mana tu natu lo loto i le winga o le upulen tautala mai. Le anga e elo manatu e nauna wha malie mai ai o le atunu i le wha fofonga le atunu. E pe ona winga masani e sua malie mai lo na fofonga mo na la ngutu ia. Ia na la fonga o lo fai. A le loto o le matua i mamaua. Mamau. E tusa o le isi lea tangata soifua na whai lea tua ua levo na la ina i le malaya na upu. Fua fo i la le na. Na uma na tautala mai. Koe a maka fo i lea o. O le mea masani a o sila fia uma fo i le tātua tunu. A tūrangana. Ma natua i le nei vai tau o le whaatalitali i kilisimasi. Le fia mai o le tua e ala ia Yesu Keriso. Whaola le lalorangi. Le ia la le tātou a ngai pia wa aso fia. Ia tātou fia malo tātou i loa malama atotoa. E le e mawa e ale winga o ia aso fia. Leo tūlai mai tātou temito sifuru mar fitu minute o na tā leo li tūlai fitu. Ia pe ona o tau whaafanga mai. Ia, tāli tūlai walu tātou wheloa e male songa la audio na male toa. Ia, mo nisi fo o muta upole a tala noa iai. Mai al tātou pese o la tāi nātu, ia o tātou whaalinga whaapisi nisi ma nisi o whaalinga. Si mar whaafanga.
moinoa. Esa isi, esili atu ile tula fono. Eloka oi, bea rafai e te whaafia poto. Le au le malo, male palia, ka pegeta uma male au fia, te whale pui pui le tula fono bea e soria. E la tiro ala tausanga o le lua femane valu, la tula fono le wha e wa e pepelo aia. Ua e talepe i no wha vai ma tau tonga le atua e se sai e ka pipi o le atua e soria o e lalo yona vai. Olo manino, ele ilava o le tula fono. O ele fale anganu, ue fa asaina. Ona e fa ata watu be fa yaini awala kalafu. Te ilo malava e malota umasa, moi se manatu. Aolea. Lene ne wa oto fire. Oto pasi ala vai fire ai to fire. O ala na ele a ole ki a koro e ngoi koe whao mea. Corona malo ire mutu pepelo saule e a elo. E la tiro ala tausanga o le lua femane valu. La tula fono le wha e wa e pepelo aia. Ua e talepe i rau wha e ma tau tonga le atua e se sai e ka pipi o le atua e soria o e alo yona vai. Safa, pipi sa inga. Paama, lolosi e talu o le taua. E ino si alo ingoa, a alo fatuma samoa atoa. Pui pui alona sa o la tonga, baile ano le polonga. Samoa. Tato tutu fatasi ave esse de malo alemano feai olonga io la fanao ile lumana imo aso sao fao esse lo moya tatawe o le fa la tiro alla tausanga o le lua femane valu. La tula fono le fa e we pepelo aia. Ua e talepe i rau wha e ma tau tonga le atua e se sai. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami moa tunu masiu siu pipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai. E whamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 50225 tasi iva valu. Every minute of the day,
every hour yours. Omi te tonu lau o lu au Baile te se ne ima imau Afi fi mau lu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fa I fa pito te tonu Bai ima sae pa pe o se pomu Mela mai loa o le tama se fa ala Ngā pise angi so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa I Samoa. Moni. Kei mi o le ia maise ar ka mare i o le matua inga e se lau apopo e whai e le Oi, uparu son. sami. Ia leo kaku nia tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo I O le nā fōna tau whala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima rua. e maua I mai nei. E maua umai nasi te latu o mana san le au Rupert Junior Market, e tatanu o re ai o Long Beach, i le lima rua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tanga talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau e fa maria ino lo fina ngaro malo loso pe e a fio atu matana atu au ili El Rupios Junior Market ili ai o Long Beach pe vala au de telefoni o le lima ona lua fa fitu tasi iba valu El Rupios Junior Market. ina sikaili Luau mamo e file muko po se le Rupios Junior Conservative Market I le ai o Long Beach. O lo o mawhai o na awina tuai tupe whaamomoli lo tātou tunu ia po nisi la fwoi maenga o lalulangi. O lo iai te tono o le kampani lea ma le whale o loa o le sunga ia rupia ma le whale tua ia fau. Ia le Vico money transfer. Ia whatasi ai ma le ria Vico Western Union. Ia ma le ria money transfer. E mawhai o na lafoinai a whaamomoli lo tātou tunu e ale se leni. Ia, ina ne I taunga tā tele ia nisi fo I o Western Union e pe o na masani ai ia fiu ane le whaamama venga le sunga ia rupi mo le whatua ia fau. Ia e le Vico Western Union ia ma le money transfer o lo iai. A unanga le maketi lea po le pisinisi ia te tala mai le malu le tai au I tāpunia I le pō I le tūla iwa mai le aso fua o I le aso lulu o le aso tofi e tau le aso sā ia e te tala ina I le tūla malu le tai au tāpunia I le se fulu ma le lua a mō I le waweao ia whatasi e lama tau mafa sā mō e whaavelaina I le aso tofi e tau le aso sā o le mai aso atoa ia e te mau ai tau mafa wha Mexico ia bea whai wa e manatu se sui fo I se si vaenga e te tau mawhai ia bea whai e le ngata ua e langona le mamafa o lo tino ia I tau mafa lava fo I a tātou tele nga oa ia ona ia I leo se vaenga whapena fioane lam talane au I le pisinisi ma le unanga Rupio ia mo fatua ia fou I le ai o Long Beach. Ia, le nei vai tau I le tele o le maunga se ngase ese. Le foi o tātou iai le whaapuponga foi o variant o le COVID-19. Ia o tau mafa le mafuanga o le awhaina pe au ele ngata o tātou tangata Samoa, ia o tangata atu motu Pasifika, ma le atu Polynesia, ia o mai le pipisi e pe o na masania I lo tōtou māwalunga, o le suka, ia o le cholesterol, ia whaatasi ai mai pipisi e pe o na silafia, o le vaila lea ua, o le whangu lea, o le ngō le vai o le Asia o le Asia Redux ia e au ngā mō so se ngase lava ua
le vauna feagai tatou ma taumafa ese e ono afaina ai le soifua maloloina e le gata i lea ia o le tele lava foʻi o mea ua mamate ai ia sea o le so tatou tino ona o tulaga ana o taumafa a le mafuaga ia o le agala o le vai lea ia e toe faaolaola mai sea o le so tatou tino ia ua afaina ona o le tele o taumafa e so ona aai ai kakou ia o le mea la lea a manaʻomia se vai o loo faatauina i Ausitalia o Niusila ia tainane foʻi o lenei atunuu mo i latou la o loo afia papaʻao i Ausitalia a manaʻomia se vai ia faasoʻotaʻi ane le tamaitaʻi a Lucy Hakula i le telefoni numela 0535 583 toe faafofoga mai Lucy Hakula o le telefoni 0434 541 413 0535 583 o Aukilani New Zealand o loo afia papaʻao ai le tamaitaʻi a Sonia Atun ia i le telefoni numela o 282 o 86 578 le telefoni e faasoʻotaʻi ai le tamaitaʻi a Sonia Atun toe faafofoga mai o 282 o 85 578 le numela o le telefoni faasoʻotaʻi ai le tamaitaʻi a Sonia ia mo se vai pe a e finagalo i ai ia ma lenei aʻai o Long Beach ia ma California i saute faasoʻotaʻi mai le faletua iā soli ulale i le numela o le telefoni 512 370 0012 562 370 0062 ia le numela e faasoʻotaʻi ai le faletua iā soli ulale pe a e manaʻomia ia se vai o loo i totonu o le fagu lanu moana lenei o le Asia Redox ia mo lou soifua malōlōina. A o tatou iai pea i lenei vaitau o le COVID-19 ia e pe ona le o toe pō malae le foʻi ua olioli mai le isi siama fou foʻi o lenei faamaʻi ia o le a tatou tei ai i le vaitau o le Delta le new variant i lana o le Delta but o lea ua iai le isi siama fou ia e taʻua o le Omicron ia seʻi na o sina vaega la seʻi tau faatatatu ai le faamatalaina o le siama fou lea ia ai o le a faalautele atu e le fioga o le faatonu o lenei auaunaga i lana polokalame i le aso lua o le vai aso fou ia tulaga o le matautia foʻi o lenei siama e faapea ia le faamatalaga e peia ona faaliʻaliʻa mai i le amataga o le COVID-19 i le tatou amata mai ai i le siama lena i le vailusi lena o le corona ia kele foʻi le lauga o le corona ia i le tausaga na seʻi mavae atu nei alualu ia sau le kama o Delta ia le foʻi lau ua sau le Omicron i lenei vaitau ai faapea la o le a foʻi o le tausaga e afe fesalau iwaiwa sa iai luga o le upega tafaʻilagi i le ia le taʻaloga o le taʻaloga sa fatuina e le Microsoft ma le alii pilionea o le trillionaire le tagata a lea tatou te pisapisa ai e suafa iā Bill Gates o le tamāloa o le Amerika nei o i latou la lenā sa latou fatuina le taʻaloga lenā i luga o le Microsoft e faapea o le taʻaloga o se taʻaloga e atagia mai ai o ni agaga faatemoni
O le whainga la o le mea. E pi fōringa mai o mai te moni o toe o mai I le lalolangi nei. E su e o lātou wanganga. Ioi. O le awhi se lau I waiwa na fatu ai le taalonga le nei. E le ngata o le company le na Microsoft. Ia. E awhi ai foi le ka uale nei o Bill Gates. Tua foi o le vai tawale na I le o ngā tonu o le amatanga. Le awhi se lau I was furu. E pena iaini wālo anga le tangata le o Bill Gates. E whape ai wa overpopulated le lalolangi. O te taona I se fuafuanga. Ia tu I titia le whaitaua whai o le lalolangi. O le alana ngā lua I ale tamalo e ova ma le lua se furu tausanga. O whea ngai le tamalo nei ma le ngau singa o waila au. Tūlanga wha saintisi. E le aise ata mai wha saintisi o le tangata o le trillionaire. E kele ankupe. E maa fuai ona in wau li mengi. I lana mau ale na. Ina I mawhai ona tu I titia le whaitaua whai o le lalolangi. Ova ia tangata I le lalolangi. Ia nana whaatata tu whapena. Ai e peia o le tong fitinga whai o le corona sa o le delta. Ia whapena whai la lapta inga le ofisa soifu maloloina. Mōre kama whaula le usau. Ina ia tau siusi lava. Ia I le face cover. O tato mask. Ia o le whaamamai no lima. Fo ia tu le fale. Ia ponga whea lava. Ia whaongal sanitizer. Ia male tau sisia o le wā. O e pise ila I fōringa mai le kama whaulea. E mawhai ona whaingofio ne se ea I le wā o tangata I le ea. Rona wingala. Au ala ona e tala noa I le eisi tangata o e tala noa I ai. A lo whai lau mask. Ia awalo na winga a whapela o fōringa I o le sau o le mai fōlea. O le afo le Omicron. O lo na winga la. Ia. O le kele au ka akara ngoi pisi whahua vāne le whaafonga anga Samoa. Tala amare mi ngau. E te tawāna no fōuta I le tūlanga nana. Le ngata fo I lao le whautauta anga I le tangata o lo lua tala noa. Ka wela nga e whautauta o I ate oi. Ia e tala noa I lisi. Ia alo o fiufi I lo fafonga. Ina ia awane I mana waina e le tasi le ea o lo sau I ate oi. Ia whatasi e mengi ngai whaua fo I e pisi wale ia se le o I tūlanga le. Ia. O na ia tātou whaalinga na ia tanane whao se tātou au nanga le na o lo o ngā lulue whatasi mo le nei au nanga. Ia. Mo le whaalau loina o le tautua fo ia le au nanga o lo tātou lo tautua ina le community Samoa ia I le ni vaenga o le ai. Tātou pese lea ia o le wote le titi le tu la fitu I minute lua ia whaafeilo ia tua inisi fo I foto feilo I mai ia maua mai le unanga si fonga le tai fo. Le whaamalo, o lo tofi o le toto ma le fue, o le leo le tu malo, whawhetai mo au ala ngā lue, o so o leo whaatau wa e whai masui si au manga maso, o se tau lea le au tautua I ala le whanga. E leilo mai e Beyoncé, le whainga tau le nei o langa, leo sui le tai au puma le hamo, e asinai mea whawhanga. Fo I me whawhango lau tamatui o le la I le maa o manga malia I le langa maa wai le I malama lama. Taunu o tui uta, si ki mua mea ngau ia, o koko o talo o popo o vai, o kasele manuia, se I male se fululua, whapapa I le fia mai mawai I tutau na whatau I whanu bia. E lau fio ngā. Le whanonga mai, o le aso manatu, whai mai saupika,
fai mai le tusi paia, o le asuna ia faia. E tatou te oli ma fia ia. No! Ua matau le lafo. Ele i te atu le pomisa. E se i fai se ngalu e ngā. Manoa le ia lua e ave o le la. Ua matau na sina i fo le fui le palapala. Ai fai nei mea o mama le fia. Pei se ata wha solo. Ta amilo i si o mafau. Leo wana ngau ia utalo. Fai male salanga tau. O unei talo talonga I fai te talalo na soa tau. Ai se I o mua I na pingi e la whanau. Ua o tomana tu. Pesa o ea nei talo talonga. Pena sili e na o moiloa. Fai sa malolonga. Ala mai le bili a kitu. Ile le na mosita alonga. Pe o solo ile pasi. Ile mai sale la longa. Ile o fiona. Le whanonga mai, o le aso manatu, whai mai sawhika, whai mai le tusipa ia, o le aso na ia whaia, e tatou te oli ma fia iai. Ia, le sunga ia vani atoloa, malana whawhiwhianga e pe o na tova atuai fo'i, foi o lo tātou maafutanga I ni whiawhi. Tūlai mele tātou teimi 5 minute te ainili tūlai malu. Ia, a whaia o whale tonu le tātou au mafuta, malau tau whaafonga mai I numero o telefonia whale tua nei pe o na o lātou whatawina le Asia. Le vai le nei pe o na whaalau ilo atu. Ia toi whaafonga tasi mai. Vane se peni ma se pepa. Ia, a whai ua sauni, ia, o le aluatu. O le tamaita I alusi hakula I Ausitalia, o le numela o le telefoni o fa tolu fa, 5 fa tasi tolu. Toi whaafonga mai le luatu muli muli, o fa tolu fa, 5 fa tasi tolu. Au kilani New Zealand tamaita I Osania aton, o le numela o le telefoni o lua tasi lua, o malulua, 5 fitu tasi. Toi aluatu, o lua tasi lua, o malulua, 5 fitu tasi. O Long Beach, whale tua ia soli, telefoni 5 ono lua, tolu fitu ono lua, toi whaafonga mai, 5 ono lua, tolu fitu ono lua. Ia, o le toi momoli nātu le nā o numero telefoni nei te maitai la le lei o lātu whatawina, ia le vai le nei, ia ua foi ie o lo mana o mia. Ia, o nai vaenga nā o lo o whiangai pēr mai tātou ili ni vai tau. Tele le ngase a wala ese mai. Ile ngata fo ilea. Ia, o a tele a mau whaalawe. Ia, mise o le ni vai tau e luluti mai ele me o le whaalawe. O le mau sa whai. O le kein kiki fia whai poi e makaukia. Ia, o le whale ua lewa na uma e whai maile matai o le ainga. Ko use i whai umusai le kirisi masi e umai e le uvaenga lai. Ia ngā kūkū mai ale o le si whale ua umai au kuso ai whako au umusai. Ioi, o tūlanga lana. E te ia ua mauaile si le stress. Ioi, ia mawha tūpu mai ia. Le ilo po whee maua mai ai. Ia sao whanga o mea le kale sia wā. Le tali ngā malo le whai ungo le tausanga. Wā o mea ngā ua masanga ia kako. Ioi, ia. Tau mawhanona i le Asia. Awane i aise manatu fo i leo sisi.
e maua ma se file mumea. I nei te whapea, e masalo ase kaungaka. E pe o leisi ale na vaenga o lo wha atu ia ine tau mawhaia i tātou Samoa. Ai awala ni ngalo. O lo walu a mai ngai mea iti fo ia e tau ina tonga fiti ai le ngase. Ia, ele I ule lei fo. Ai e longo fia le mea anangata o le mea e au ngā. Ia ele taunga tā tele, pe kaungo fie kele. Ele ia ngā ele anga e whapaleni fo i le malosi o lo iai tātou i le nei mai tau. Ia tainane fo i la. Ua le taungo fie se o loa i le nei mai tau. O le mea o lo wha amanatu atu pea. Winga masane o le nei atunu. Whai mai le tala. A furu Amerika. Ai mawhatua ai atunu ese o le lalulangi. Ai mai se a tātou atu motu. Le mea o le vaa le kaulaikai. Pea ana whaasana lau mo atu. Ua whai o le a komu ngā kai whale o Long Beach. Ave lo isi wafu. Le alua ngā ilunga I mātu I le up north. Momori isi vaa makukuri a ngā I le East Coast. O le nā ua tala wha pena. A ngā I wafu ese. Ina ia whaingo fia ia. O le lipoti whai nā le ua maua le vaitemi le nei. Ua whaatumu lia le wafu tele I ngā tei Long Beach. I le meo le empty container. O lono winga. O container vaa ia I kai. O le mawhainga o mai uka e maisi container e ave ia. Ia mea ua ngau. E ave I nisi atunu e toe sapalai mai e fo ia. Langa mo ia Emilio ngearinga ia kung. Ia ele whapea o loa uma fo ia o ngau sia I tutonu o le atunu o le nei. E pea ona iai fi naunga fo o lo fai nei. Ona o le tele lava o company ngā o si o loa o le ano I lava e le ngata o tau mafa o mea e fiu fiai o tātou tino I lava. Ia te nane fai o loa ma mafa e fausia I ngā ruenga te tele. A tele ai na ave ese le Democratic Party. A ngā I ave saina. Ai o kia ngei la kunguringe. Ia o tūranga lana o nisi containers o lo I kaile wafu. Ia o empty containers e kaunko e whaafo I ne mea e whapena. E matu o loa I nei I whafo o kūranga e masani ai. Ai o le mātau watu lo tātu o tunu. E pe o ngisi ia mea ngā whawhau. Ia o se taimi o le e pe ona folfola atu le tūlai valu o le a whailoa e ma le fianga fo le te whono o le whatutua I le tusa mo o ta sei ave ai se fesili ai le anga e pe o le uke o ke kaumanga kua pe a sai ai la auli le vai tau taimi o mawai I te tonu o le company le ale mopo I Samoa tele o manatua le lei ai o le afa awala I ese fesili ona o le tua inga le ua mapuna mai fo I lunga I le tau o le penisini po o le kesi I Samoa e wha pe o le te mua le ne ua o I le tolu tāla o le kesi le atunu le ne ai misi ale Staten ne o California o le ua koe kiki a ongo kāla isi le anga I te le ala le maupa mu kesi e pe o pamu pito I sile ana taungata I nei o le siao o le manisia ele taxis company ia le Chevron ma le ia mopolo e pe o kamakaunga kāanga an temela ne ko ikia o kamanga I ka yongo kāla I ka lune a fatustusa la le tolu tāla I le lita ia I tātou Samoa ia o whikau ia lama I ngei a warani whapea se manatu ua kaunga kā o loa, kaunga kā le pengisingi ma le kesi I whainga le fast. E peo na te whaalongolongo atu ai I tua inga o lo I Samoa. Se ali I e whaise research.
ele leia le su e mua ia ona tu'alaga lo le maili le pu ai le anga le fa'amasaesai o le leo le pu ai o le pu e le ni me fa'amaunia ia inga nge ke iwa e toi la vea i laupu ia ona o le winga o la utala e le foa i lo ulu vani e le fa'afonga nge ke u koe li liu aku le leo le pu koe fo i kongo le pu ma fa'aina i lo fonga ia ona le fa'autauta i le mole meo le tala noa ma le tautala ia a tulaga na fulu Amerika ma fakua i Samoa manisi atu motu manisi foi atu no ona o lea ia maka mai lunga le penka failangi i le Port Long Beach o le matua i le ofi aiva ia o tulaga na au ngā i le tātou vai lea e whaasalalau atu o tūlanga o mawhatianga ia o le foi la ua maua le whaamantalanga i tāpena penanga foi o le tātou malo ua iei nei e ngā osi au ia o loa i tono le tātou atinu o atina e o la fumanu ma whaatoanga whaapena e le ngatala o le whaasawina i o tupe ale malo e whaatau ai mea ai whafo ia e ono manu pui ai foi tātou ai e pia o mea ai wa susua ma avea ma vaenga e momo i ai o tātou tangata ia o mea ai wa masani ai waka va ai foi kongo whale o loa i ane nei atunu e se vanga nā o loa nātou te o kaina ia le siu pipi o loa la na manai company o lātou pauale o lātou vaenga o loo whenga iai o le whaatauina o loa wala fo e o laia la ko pisingisi o lātou sila fia lelei ia le vaenga o loo momo o manau iai e tangata atu motu e peo tātou me se lava fo i tonga ia ma le atu no o fiti ia o tāu mafa whapea o le mea lansa iai ia o waka vai aku ngai fo i fulisa ma whatau whale o loa i le ni vaitau e o le muri pipi la u whakaui langa le whaka au maku ngai ala so whawhika inga makua i whano ai le telo lafu pipi o le ni atunu ia o aku lo fo i le po mati whaasolo atu ia o se ase ako e vai se vangana ia company nai o kaina ia tūlanga whapea ia ale nei a mai tau ina futo a umatu la so whawhitai ia wa kau mawharanga e whapikoa mo le aso leo Thanksgiving ale nei atunu kamo pipi ia o ngā mangingo lo leo kampangi le e ka le lalolangi ngei le fia e tiau le kamara le na o mafua na tele le sau tua i whaloro ia tūlanga la nai au ngā ai le tātou su sa ili matangi solo o nei aso e whai o le taunga tāo whala au mawaila au a whomai ia e pisa i ua o isi a whala au e tia se teimi au ngā i le ngase ia ai o ki wha sao ia le si i tūtino o le tangata o lo ngase o le tūlanga la le na ele le ia lu sa ili i vaila au fo i tonga fitinga pea e pila o le vaile nei o le Asia Redox e ano noa i fo i meo home remedies i lunga o le YouTube ia o mea e whaonga ai nai a fua o le lau ile ele o mea o le fofuanga le tua e leanga e le te fo i whaaola e le tua i ngā la au ia maso se vaenga o herbs o se e au ngā mo lo tātou wola i la le tino ia vai foi ka kuskako pese ia si toi mai fo nisi me kaukana e tau atu
the night shift, shift. Later on the night shift, shift. My boy, you were so in my I want to feel my eye, yeah. In the night shift, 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 baby. Baby, we'll find out my, find out my. In the night shift, shift. Later on the night shift, shift. My boy, you were so in my I want to feel my eye, yeah. In the night shift, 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 baby. I might go out so say you got the wall. Pila ba ole bebe fa out oh. Wasa yala e mama oh. Sa ili se ka oh. Awale ko ole se mea e gas. Olo susulu mai e bu gas. Pila ba ole ka ko ka yala lea. E puma popula le fa ailo malea ah. Ailo malea mai de ama kama. Nga tua anga sala e ulua e kanaka. Ama kaloa babalo ia le kama. Fa longo kalinga e iwa ai o maka. O maka fau o misi kangaka. O kama e sau mal malo se lupa. Aole au wala ua mau walalo. E le manga ia ai o ia. Le au ke misiano ua usano wana. Tatonua ua whanau mai. Tapa ua whanau mai. Whanau mai. In the night shift, shift. Later on the night shift, shift. My boy was shooting my I want to feel my eye, yeah. In the night shift, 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 baby. Baby, we'll find out my, find out my. In the night shift, shift. Later on the night shift, shift. My boy was shooting my I want to feel my eye, yeah. In the night shift, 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 baby. Tio oi na tu bola Yesu mo oi ia so umma. O vai o umma lo tilo abatu mai o di inga. Fasi si ai do mo tolo wale itu ma oi ia so umma. O ni le alo fa ua fa ata pa awa ma faya ele au au. Ia avele fa na mai le pepe fo. What's ina ira ubola. Yesu e fa ai ilo fa na mai ko e na pe ai ile tabata. Find out my in the night shift, shift. Later on the night shift, shift. My boy was shooting my I want to feel my eye, yeah. In the night shift, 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 baby. Baby, find out my in the night shift, shift. Later on the night shift, shift. My boy was shooting my I want to feel my eye, yeah. In the night shift, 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 baby. Baby, we'll find out my in the night shift, shift. Later on the night shift, shift. My boy was shooting my I want to feel my eye, yeah. In the night shift, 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 baby. Baby, we'll find out my in the night shift, shift. Later on the night shift, shift. My boy, you were shooting my I want to feel my eye, yeah. In the night shift, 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 baby. Ioi, ia o mali ese anota whawhiawhianga fo i ni aso ma na tātou mātau watu I winga fo I o pēsenga e pe o na iai nei o na pō. O lea ua 23 minute te ai nei le tūlai fitu. Ioi, e pe o manatua nisi fo I o manatu na whaasoa atu. Me se lava lo tātua tunu I Samoa ma me tutupu ai. Ia, e tele ani suinga o le ai le ngata o le neia tunu Samoa, ma tunu ese o le lalolangi talu le nei whaamai. E pe ona utau mawhai e tau whaata atu ia nai tala fo I le Omicron. I le whenga iai o
o le li ale nei o Bill Gates ma o lona winga. O le isi lea tangata o lo tele so na fianga i le tupu ai o le whaamai le nei. Le anga pina a matao na whaatata mai le vaitaimi o le coronavirus. I le amatanga o le tātou whenga e mar COVID-19. Ia na te le atala i le nā vaitaimi. I le tau ainga whaasoio tua oi o le anganga tau tu uai o le neia tunu masaina. Ia, ai pe ia na maua wha mau ninga i le amatanga o le coronavirus. Ia fianga o le neitanga to Bill Gates o le au trillionaire e umare milionga, umare pilionga ia au o le meo le kilionga. E tupea neitanga ta. Bill Gates mare toe ina o Andrew Sorrow. Ora ka pike silila nana matautia. E nofo i Amerika ai alua na tupe tu tongi ai tangata ese whaaleanga le tunu ule nei. Ioi. A ua afia kwaila markangakangi o Bill Gates. Wa e pe o le natura o le tangata le na te sue ina me tu tupu i le lalolangi. Ia e mise lava ia na pisi nisi ese mafuai o na mau mea le ni tangata. Ia o le na. Mafau watu ale teimi fo tula i mai le li leo o Donald John Trump i le tofi pele setene o le nia tunu. Ia sa tele ai na ia whaingoa ina le coronavirus o le China virus. Sa tele ai na whaitio ina i tangata o le nia tunu. Ia o tele i lope na whaitio ngā nisi tangata o nisi atunu. Ai pisa kera inga whaikio inga ai mise lamba i tangata e lango ina le vaenga Democratic Party. Ia sa tele ai na whaitio ina ia whamarita malo. E le ilo poran mea la inga whaingoa fua ingisi suenga mangisi mea. E kakawanga whaingoa i le atunu na tupunga mai ai le siama. Ia e pei fo i o le whaamai le nana tupu i le na mauai le tātua tunu i le afe i se laus furu valu. Le na whaingoa i le nama i tau i le tātou pito mara tātou i tūlangi o le influenza epidemic. Ai whaingoa i le lalolangi o le Spanish influenza. Ia. A whatustu sa tuala ma fawfawro loto i pika usa o fai Trump. Ai pi wa mafua o no ia na sila fia e pi o le whaingoa ina o wha e maua la mata i tusi e maua ile ngō le wha ia mai ngā luenga a masini le nae fua ina le malosi o le alu le e whapena fo ila le su enga i ngō mea ia o tūlanga la na ia pi na ia le sao fo i o le nia tunu e le ngata i le tā puni ai o wai e pe tei atoa e le fitu walu masina o tapunia le lab o le setasi fo i o universite longa o le nia tunu o le Harvard University. Le ena whaapea na totongi e Andrew Sorrow ma Bill Gates tupe anga i le tamaloa na taia ma o le whaatonu sili le nā o le lab o le university ma o onga wha scientisi. Ia ai na maua mai e ina o le whaululunga le nā o su enga wha scientisi a ngā university. Ia e maua i fo o le sainga. Wha kasi e maiska mai ki scholarship mai saina i nei le university na. E pe o la tau le nā o le nai e whea ngai ma le whainga o formula so ia na meli le saina
i ngā iuhan, i le leple na sai na iuhan. E pe o tala na fua mai ile, ia, ai e mo nge ka o whakupea mea, ia ai pisi mai i fo le ngole kem kalasi le le vainga whaupai le Democratic Party i le nei e tunu. Whaatasi ai la ma la tu tama trillion na zia o Andrew Soros, Bill Gates. Ale foi lai toi mapuna mai e whaamatalanga o le Omicron. Ia e a whainga i foi Bill Gates. Ia na toi foi le manatua nga i valo anga na mane mena whawhatu le tamalo ni. E kauanga i se kai me ku ikiki ai le lalolangi le whaitaua whai utanga te lalolangi. Ia ai o le au tō whafonga i le atoanga o le whaamatalanga o le virus ne o le Omicron. Ia e le mai aso fau. Ia ono lo fea ngai ma sunga ia tu le epa le whaatal no ina o tūlanga ia. Ia ai o lo tau sa ili bea se fofo ai le virus o lo tupa i lo tātou tunu. O le alea virus o le tautua pa o tautua fia fai mea tautua fia matai. Ia e pe ono lo iai foi fi naunga i nei aso. Le mata watu is comments o lo tō mai. O e pe o lai tala noa i le upu lea ua se e le minista o whaamsinonga le waiaola. E pe ia nga i le fina ngalo o le sui lea. I le tūlanga foi lea na te ia ua wha ko pelau ai le ungo le whainga palota. Ia ale li i leo o whai malo ma tū mua mātai o le misio. Ia o e monila o sunga ia tamaita ia Rusia po ua. Ua o whai tau i le fast page whai mai ua sei e le minstro o whaamsinonga le plak o le sui prestene o le misio. I don't know what is meant by that. Ia o le na o lea e tālia lea fo i le toi fo i o mata upuanga i le whaamasinonga e tusa ai ma le fesilia a whai malo a ngai i le whaamsinonga. Si toi whai mai a se tala e whaamanino a tilia i se 4% mo ono 4 whaapopo o tamaitai tu tono le parimene. Na mai lole e o le tali o le whaamsinonga whakali. Ongo sai mai ali i le misio sei umaleleia i le whainga pālota. Ia, ona o lore ia i o le tātou so e whaatasi ai la, ma le tusi le lo ia e whautua ina i le whaamsinonga ina ia toi ilo le se 4%. O le koi ilo la, whai ingi sikala. Leanga a manatu ia i le amatanga. E pise ina whaalea ngā ina mai i le whaamsinonga. Ia le ono pasene le ana tau mono tuai. Ia le sui whai pule whai ina mai i li tumalo le ala taua. O le angata i nasa u whaamatalanga i le tūle nā le anga i le umanino le lei ato toa i la u mātau. Ia le polo inga le nā le whaamsinonga na te ena i le manatu o le li se sakamsina. A o te tali la i le atunu i sona mani nonga atoa i le unga o pai election ai tu malo e ono ia sai ai. Umana whai tau i le aso i le afiafi o le aso wharaile i Samoa. Ia le whainga pālota ma ua manino mai ai i lātou a filifilia i tu malo e vea mau lātou tofi whai pule i le palemene. Ai whaate ia le atunu ina ua sau i le lewa o le pō lama leo le asfalili a malama le aso to na i Samoa. Ai sau wai wa uma o na saini
e le ao le malo le warrant of appointment e aloa ia faipule le nei wa e le ngata la o le ono faipule e pe ona manu malo mai ia latu i tu malo ai ua a watu ai masuafa o ta maitai ia ua o loto ale komisina o whainga pālota e ave loe whaamari e inai le formula se o le mathematic le na whaaliliu i ai le 1% le 5% I mean se 4% o le 5 se 4 matasi ia e iei la vaenga e whenu mia ia ina le whaitau o le tunu ono se me whaate i ai o le i aka umale le yaku le mea o le e te tau na iei ni tala tala noa au ili ai le whaamani nonga o le vaenga lea ale o saule le pepare wa umanga saingi alo ia maua alo ia mai ia e le ngata o tofi whaipule na filfilia mai le palota ia a o le lua la lea whaatum moi lea vanoa lea o tina i tutono o le mauta ona o le mafuanga e umane le whainga palota i a pelila iwa e na o le toa wha tina tamaitai ua pale mai le paia inga sifuru marfitu e tolu mai le whaatutua i le tusa mo utasi ma le tasi a le HRPP ona whalea o le tula fono whaavai o lo iai mana o mia lae pe a whaiele a tole 5 o tamaitai i to tonu o le parliament on sa ili lo leo o 0% ia le nala pe ona yel tamaitai le na o le manu muti alofa tu au ile no vai tem mo le na peila o le tau matau atu iai se i ilo tuto ia na whaale au ngaina mai le pula le whamsinonga le tūlanga le na ona i whaitau ese tuila ma ape i tūlanga o le whatinonga o le whainumera ia le ala e tālia le tūlanga le na se i whaamanino le mai ai so ai mo le sau o le whaamavaenga le kamaro o le MCO ia o le tūlanga la le na e pe ona mai le fina ngalo o le foina ia o lea lai e whaapea ua uma ona filifilia le pele setene o le whaamasinonga le land titles court o le whaamasinonga o whanua masuafa ua filifilia ma appointaia le ali ile o whai malo matu mua ma tai o le MCO e avea masui pele setene o le whaamasinonga o whanua masuafa ia whai atu le iloilonga e le iloa e le minsta o whaamasinonga le tūlanga o le mafuanga le na o le manatu le na ua e sa unoa mai ai o ngalo e tau sua falta mai Rusia e pe ua se i le tamaita e minsta le waya o lo le palaka lea ia o lona winga ua whalea o ngaina ua leo toyola e pe ia o le moli se ilonga e suru le waya i le poloka ia na ola leo le moli pe a whai o se moli fo ile le e le i koninge kinga le i waya e wha moe moe le court ia o le wha awinga ina la le nao le e tūlanga o le wha awinga ina la le nao le wha amtalanga le na Rusia e pe o le tūlanga le nao le sei o le palaka ia o le ua toi lua sifuru ma le 2 minute o na tāne o le tūlai malu ia ka fuska ko pese lea ia
tātou te mawhawhau atile pia. Po ani me ono whetau I mō tātou wola I ni aso. I uporangi pe seo la kako wharo. No say Oriana, say essa salamai. It's enough for my maunga, ma efa amali liwai. Tau fawate na matama, e tau ayola chose. Ai ulima ile awala, a pepe se ile Oriana. No say Oriana, eso solo imauga. Ele tukutele, I tau fele fele. Tupua oe mai ana mua, mua matala ole mau matua. Sa te wai o Samoa, lo sei o Viana. Lo sei o Viana, ole tua matala. Talano ai chama, ila fia fio eva. Shula pepiloi, sei tu fa sa bali bali le masina, la pepe se le Oriana. Oh, say Oriana, eso solo imauga. Ele tukutele, I tell fele fele. No say Oriana, Oriana. No say Oriana, no say Oriana. Eso solo rimanga. Tukute, I tell fele fele. Tukua mai ana mua, mua matala ole mau matua. Sa te wai o Samoana, sa te wai o Samoana, sa te wai o Samoana. No say O le wa tula me tatu temi toi se fulu mo le fitu minute na tāne o le tula e valu. Pea ona whasilsilatu o le temi o le I tula e valu ia o le a whaatasi ai fwoi mo le whionga I le te whono. O le vaeng whauwhai o le whaatutua I le tusa mo tasi ia le whionga fwoi le minsta wa tua whaatuanga whainga whaiwa. Le sunga I la au le mali toa polata I vau. Le watea Fosi Smith. Ia mo nisi la fwoi o
ta upe au na whangaina. O tūlanga e pe ona tau mawhai e maua i sea wanoa. Ona e pei foi ona maua i lau tō whangaini si foi o wale si whaasara lau i Samoa. O lo whaataltan noa mai foi sunga ya la aulia le male toa. E fōlinga mai e te le ama anoa noa i ni vaenga whaale tono le soifua tau tua. O i lātou na se ei mai ma whaatau teia mai le teita inga o le whainga māloa lo tātou atunu i le tele o tau sanga ua mamai. Ia, o le la ua tau mawhai le sunga ya la aulia le male toa e toi la langa i lunga. Ona o mea ua tau sila fia talo na suia le whainga māloa. E pesa iai le manato nei tangata e mise lava i le sa avea mataitai. Sa se e mai tofi palimia. E pesa iai lona manato e le ai lava se tasi o le atu Samoa ma le atu nu o Samoa. E na te mawhai o na ia lui ina lona taimi i le taita inga o le atu nu. Ai o le utato wa ai atu le fiti solo ai nei. Ia. Ona o tātou manino i ale le tūlanga le nā. Sa whai lava ia tuila epa. E le mawhai o na toi aruse. Ai, mana tua foi i lau whaafonga anga ma lau whita mai mua Samoa. Le sauninga le tapo inga o le misa sa ale kalesia katoliko ma le pule anga pia. Le nasa taita ia e le taita e o le kalesia le fianga le ake pikapo fianga ia mata ilinga. Ale nana yeila na wha matalanga le na. Whaisa o ia tuila epa o tumu le malu le tua o tau osi le misa. Sa whai lava tule epa. E wha vavau lona tu langa o le taitai o le atunu. Moni le nau. Le anga tātou te mate ia ina mo tātou i loa. I le fiti e ni tu lepa. Lua na folfolanga tutu a sa whai. A o loma whainga pālota ia a pelila iwa. Ia mwhainga pālota iti, la ititi ana te atu nei. O i nā tātou te manino le leiai. Le ai e toi fia fo ia o lo iai ale anganga le nā o le tamaloa. E te tau ana toi fo ia ta ile atunu. E tele ane fesili e la langa i o tātou langona ile. Ai se alava. Se alava e sanga wha auri uli tō i peane manatu. Ia ole nā. E leo malama tu la epa. O ia ole au auna. O ia ole olo e tau tuaina le atunu. Sa whai la valona manatu. Ole a ia taita ia atoa le atunu. I mea uma o pūlenga le atunu. Le malo, le whaamasinonga, le pāle mene, o e kalesia. Whaatasi ai. Malona o le upuana totonga e le nei au nanga o le poupou. Le wana poupou wina e tuila epa ia le whaatinonga o lo na langona ina ia so o le lei mea umani. Ia o lo le teimi e mautu ai ma ua malosi mea umana ia te pēna ina. Whaingo fia ona ia se ia mai lunga ma a vea ai o ia mapule au hao ia Samoa. I whaauta fo e le tofi o pule nu o le ia fio anga o le atunu. Kanga kuarka maroko somai. Wha popo ia i masui o whawhine. Ioi. Whaingo fia ia te ia. Ia ona. Whaatino me mana o ai te tono. Le anga ia ia
le tula fono le na. Na fa ali ai anga i tua. O le a malosi le malo i le whaatino ina o le whaamamaina ma le teu wina o la fanga ma fio anga te tasi. Le hawa le waun ta pena ma iai le vai tau o le. O i sina por kalamea le ofisa o turisi o la tau whaia. A tasi ai la. Ma le manatu o lo tanua i la. A whapea o e o lo whai sautonga la au fua matala po sautonga la au aina i se vaenga o lo whanua. Ai ei se me mana na o ai le malo. Na na whai atua ali i sui fuinga. Ia ua kaunga kilia ese ia lau ko ngā ka mako le mai o i le o fia wha o ngāele. Le upu na tau. E wha atua i se whale tani malo le malo. A manatu le mele tupu mai le fia o ngā le pea la le wha poi poi ia mea ona ua sila fia uma. E wha atu loa i le pa i o le fia o ngā. I le pule a le whaumuina ne ua tūra i mai nei. Ua wha ke akanga ka mawhai a ese kanga ma o lātou whanua ma mena soi fua mai ai au ngā tūpulanga ua mawai. Ma tausa ngā i le ai. Ale ua ai i pili e toruna. Kula whango kongwanga. Ia la na ua lewa on ta pena e tuila epa. Ia mautu umana fuafuanga. E le ngata o matanga aluenga ese ale malo o te tonu a fio anga. Ia ina ia aua ni whaalawe ina le taimi e luako e langa pule marusi. A whaia e whawhangwhanga mai kulepa. O lewa na mate i au mea. Ai o le sila whanga hati ma le sila whanga mamana le atua. E le whaingata ia te iona Yesu ia. Ai sea, le anga wa e le malamalama i lo tofi. O oe o le au auna i tau tua mo le whanau o le atua. I le atunu o Samoa. Ua e le fia whaafofonga i au auna to tofi a le atua. E te le i whaaloa loina sa lātou upo. Wa ai fo e le whaamauninga. Nga whau kua inga, ia, ta ilo iai. Ai masaloa o utou umaya i lalo pole pulenga ia. Nana e ua ili minsta o la fonga i naona po. Lau kama lele o kia la vea lele ua. O fea lua i mole o ngā la au e kui engifo. Ioi. Ia on whaatuturo leo au na tutofia le atua le whalwha amsina ona o la fonga. A le tau te amatu whaana nā kampani te tono le atunu e au noa mani la fonga o te tongi. Wai e ko inga mea. Wa e whaatuatua na i iau lama tangata. Wa e pule manisa wa ia. A e whaawo atu i le tālako. Mane manufi ai. O upuna louta mā whale nganga. I le talito nunga whakatoliko. O upuna nsau noa atu ila ki e pekopo i lausu. Na. Wa e whaatasina au na te tofia le atua. Ia maka mawhai mai whainga i au kuspa ia mea. Lea o a whāne kane sia i le lātou talina a matu i lausonga. E li ka pē ngā mai le kusi, in kusia evangelia i le whianga inga fau. Pong ia o onga a puskolo. Na ta pena mai a le kenese tau le whaalinga le tali atoa. Ai wha maa ahina lausonga. Wha maa ahina. Wha maualunga ina loloto. Ia. Lea u whaat mai le tātou malo e pe o na tālia ili nei vai teimi o le tātou mawhtanga. Ia pe o na tāwha silsilatu sa moi lau whaafonganga. Ia o lea la o le ali liwa tu iai le tātou kalame ili nei. Ia e whatalofa atu le nganga whaaloalo. E lau whionga o e le teitai whono o le tātou vaenga whaopai. Ia po lau whionga le ministana o sunga i la aule le male toa. Tā lofa malo le wholau. Lau le pale. Ia i tiu te whoi ma whaiwa o le nei aso. Ia whatalofa atu e le nganga whaaloalo.
Palo lava le soifo manuia. Soifoina. Ya, alau fionga foi le fonga o le tatou por kalame siri le langi ma le langi. Le tatou stete tele le malo tele Amerika. Ya, fatalo fat foi le sunga ya tu lepa. Mamalu o le tatou au whalongolongo i mapaanga masani o le tatou le tio whasaralau. Sa moa o yung tulanga whalupe. I sa moa nei, ia matunu u mamau, po whelava le tawhao. O mai le tatou taranoanga malo se fumanuia. Malo foi le tai nei aso i whaiva matiu te mga luenga. Malo lava. Malo, se e pe matu matu a venga mamafa sai tino pe a tilo atu i ele uma ma vaile au le leo la fionga i ele ngata o la fonga fia ia a wa ese le va iaku ia tauri ia wa ia ngai aso Alo voi so fuina, ia Italiale atati ngale. Ela telefone ia I just smile back. Italiale ata meia anu te nei. malo Alo le on sai, malo foi fai foi lo sa no mai ia al mai ta o te foi le nai tu le matango fio la e ma me malo lava. ya tatu tau foi fa malo la se tulanga o le tau le tatu tunu o le nei aso Ia ona pona sa wal fa tauta fa pela angi foi se me fa fose. Ia ona to ale wanga mai ana po e mai le temi nei ele ilo ale matole la nei as. O le lava e pauli le fa mo le wa savali le tale lima nei. Ia alo ia pel tulanga na le paolo. E to fa tauta ia au temi foi wa matu malaufie. Ele foi la mapu man nei temi. A tulanga na le tau mai ana po e tau mai lava nei le tai au. Ia. O le suisuinga o me alofa le tua. Ai whaafitai o ne nā lava e mawar soifua manuia ma tūlanga saonga le mūlo tātua tunu. I le whaalongolongo atu. Ia ai, ele le ia le tātua ngai se tātua mata upu. Kaku karikari e le nei taimi. Ia, ona a tonu o le nae e uia o nga o le weekend a tau. Ia, ele masaromia le pisi tele o lau fionga e pe o nei le nei vai tau. Se tatua ngai ai, i tusita ai fo ina e whasoa mai. E uia ona i mea ua tau umi atu. Ia te tau ana i e fo isi vaenga e avatu e se fesili. Ia se mai e se saunuanga fo e lau fionga. Ia se whaamanino mai e lo mātou i tūlangi mamau. O leo te tau, leo vai atu i lau tusi lena ave i le aso i le palemia, i le aso lua limo februari i le lua fesfuruiva. E tusai o tūlanga fo i ana whai e le unga i lau fionga i tono le vaenga whaupwhai. O nei vaenga la e fia maua i se mani nonga tele se a mai e ia sau nuanga wha mole lava i lau fionga ni minsta. Ia mai a sau nuanga i le tūlanga fo i le ina ua le talia lo finangalo e sefe e le mau ta fono na a matai ia upu whai o lo tātu o tunu. E pe ona le alo ia i e tuila e palo finangalo ina ia wha mau tū pea ia le mau ta fono na a matai i le tātu whinga malo. Ma le ngang whaarolo lau. Ia, whaftai sue foina. Le nganga moni na o whaalava i mta upu lea. Ona o te talitonu o le tiute a o le whongo whetalai le teimina. Ma le pāle mene. E iai le pule atoa. E whai e le whale lea. Mari. A le mele na tupu. O sau lava le pule a le pāle mia ma le kapenet. O sau lava e manao e tuu i lalo le whale. E unoa mane mafuanga te tau. Ia po lea fo i le sila sanga mo le rumana. Ila na leino loa ia wa
le fetaui ma lau whaalongo whaafongo fetalai ai maiksi. O te le mana o tua ia lo taimi sa leisa o wha iunga i whai am tā upu lea. A vea o mafongo fetalai. A lai lona whail fetusia inga. Ia, masalo e mi al fetusia inga sue foina. Na mua ave la utusia whaafour whale fono a mai leo leono se lau lima sfuruafi. O le paketi tu tu tonu o le. O le paketi le malo e whaiere ngā luema. Wana amata ana talia le amatanga o lau lea a fuafuanga ona o loo whanau nau tainga o le taimi leo te taunu watu. O lai mautu lava ia mea tau le mauta fono mai le amatanga. O tō tonga sai le mauta fono tuai o lau makesi sa whai e fono whaavae o lai ai. O le kesi na saini ai lunga le whaavae o le tatou malo o lai ai. O le kesi fo le na saini ai le tūtōtasi o le tunu o lai ai. O whaau maunga o i uleo o le whaina o le fono whaavae manto fo ia soesu e foina mo real to real. O ia o me wha pue leo ina aso. O le real to real le eini CD le eini cassette. Sai ai o wha maunga o Hansard o le mota sai ai. Ma le tele o le tala whasoropito o le mau popo langa e na lor whale fono tuai sifi mai lor whale fono le na pato atele petu nei laro. O lau la whana nau te inga mele matanga sue foina. Ia wha foi le whale fono tuai lea e whai mamata anga o le palemere. E ave lava iai mea na tapena o le tala whasoropito. Tustu singa mai le tasiiva 5 e tau mai le tasiiva ono lua e le mati ina o le malo. Sau mai le tala whasoropito i le taimi o Siamani, Peretania, New Zealand. Atu no na tau veta tau i whai o malo. Tau mai a ina watu lalo le fu a New Zealand. A sisi lo tato. O la lai mautu ia le tala whasoropito. I le taimi le na mota. Na una naua i lava o i. Ia e manatu e te tau na ave iai la mene i whaafau le leire whale. To e whale lei atoa to e whaafau i a watu le au tufunga tātou e to e liliu le whiri ngā whau ma me ma wa mea o le ano whale masani ai sa mo i matua i to e rebuild. E tiri fia foi le sunga e whono ti foi le whau whale whalsa mo le to e le tunu. Ia le na whai al ki tano tustala o le papa i ngala o le Tourism Authority. E to e pauna o le ngai tupu le to e whaingo whalsa mo ne. O ia lana sa ma whiutanga i e latu to e remodel le mea. Ia a walu ntau. O te ina ua to e whaile si talo le tupe le stausanga. Lua fe sutasi, lua fe sulua. So, awa sau le whatonunga. O wa la tāpena le na 5 sutausanga. Whamana tuina 5 sutausanga. Awa sau whamatalanga. O le a sua ese le whang. Ia, inana amatailona usavari ia tui le epa e lo whae. Rani mafuanga wa leina to e sui le mea lewa o umana tala noa o lela sa uni le 5 sutausanga. O i tonu wa e whaatau nu, o ele melea o lea mela celebrate. E celebrate me ia. Celebrate le tala whasoropito lea. Ia, ai au ngani mai lava i o walofa e aua nei toi whalawelawe o lela a kilia le malai. O na tele whawhiwhianga ma mea umala a whaire 5 sutausanga. Ia, o whalonga tu lava o le whitawi a malok mawhau wha. O whatu tu lepa. Ua o na tātou malili. O i, e tātou te tapena ai le mea e wha manatu ai ma pine wha mau e o mai tupulanga whai mai. Wha whea na whausa moa. Ma le teimi umalela tātou au lia 5 sutausanga. Ia na wha pēr mai lea. Ia ua malie ua le lava tupe. Whatu ale tātia le ono se lau 5 sutausanga. Le ana o tālsanga tua i lewa i tono le paketi. Ia malau tati tire fo wa vese tupe.
Pema ia wa vesel tupe ona la ia me la fa mo o fatu. Ah me fa mo o le tal sangatu nta o por fale. Tau penti. Ya famele etau. Ya la tasa ili tupe. Ta ili o sa idea. O te fatali so foina. La nga leo te ilo. E leo sa mata fa yolo walu su el tupe. On ta fa yoi na pare mia mal kapeneta. O la me fina ngalo el pare mele. E o menna o sa ili tupe fa. E awo vai tu la. O la nga ila vel menna le tupe o balu lo we sa ili selen. Ano minoi mai ale ampasa Amerika. Ma otu malta malofa matala o mailo mele o te mana o ele ya toa sei tula na matala noa. Ai tali al tamaloa tasi de miliona tala Amerika. Ya mai e fair ngalwe. Alo fai. Alo. Io ya o to fo ilo o ya tule po fatu ya o le mo wal tupe. O te tonu la lango malo si Amerika la mala malamre le pasa Amerika. O no mene o mea sina mea ia i le lato fo mai tau faltem kalasi le lato tru. Ai wal temina so foina wa matana no mai tawina le mele le malosi te le mai o le sau le pule le malo anga ile le official fono. Ya. Wa ia tu langa le na mantu fo i sa o sui fong fetalai mai le lua fe maleono ile lua fe sfut. O ina no mai tawai wa matan sa wal mele fe mai me fai o fai. O sau lava le pule na no titilo e wa matan le tal fe ngai. So te fonga fetala ia tu la lua su tasi lua su lua su torulo. Ya matalo na pisa mele. E lo fai atu la ya tu la pamali o le wa mai le tupe le o sau mali e fata no mele o te manatu ai. Ona o lo tele tonu o le meta tauna fai e pui ai le tala fa soro pito o pare mene msamo. Mani. E fa melan tala e tau mali o le wa fai le pule le kapeneta mal pare mia. E le ma fai no to lo fia le mele la fai. Ya o fa longa tu lava o le fetawi o fa tu le panano o fa manatu tu lava. O oe o le tai o le malo o a o le fonga fetalai e tate tu mo tu tusa. Ya. Il tulang o le puinga o le pare mene kia male whenga malo. Mani. O le fale leitai. E lei masesi o tau e aisto pule. O le pare mene pule a lei e tea ulva ingo a ule tau si mea le pare mene. Ai e mali e soli tu la fono le mele la fat. Talanga ila le fale lea. Ya, nei ulava ina ngona i whapea. A umale tolu vai aso. Ai latu lole tusi malosi a le tae ao lava rena. Wa latu e lo e tā le suru rua utau nuotu masini o le asua lo ilalo le fat. Ea, au nofo alea le a watu le tusi le tae ao i le aso na so o aiva peo le songo aso lua na watu le tusi. A le aso lulu. Whape tā lo le suru rua e au tau nuotu lo masini e watu lo e sua ilalo le fat. Ya no usu po ala i tai le tai ala solulu o bala au loa i la usui fonga fetalai o bala au loa i le sa fai lau tusi le fono ya mo whamitala lo edmele la fai fatu o e ta pena le tusi e ta ul pare mia mal ka peneta e sa sesi o na o mai e o se me petu lau ele sesi le mot petu lau ele sesi le ele ul pare mena o le so le la fai unga ale saol fengol tau puni ilen faina fatau inal mele ya on fa pena lo le on fa e atu la masini matanga tole malo ya li foror sa tini el mota ta sia sa tini el mota ave el tusi tu tuli ese umalato tale le voltaya ya Mani. ya vevesi lo ina mal mea le wo vevesi wo uta fiele tala ina el falfon Iva se fulu sutasi ai vili mai lo e ata ula e fie lo e ata ulo fesa. E ola turole lo fesa. Ya, ai si la sue foi nel fengo au per il fengo kamikiki. O saulava, e o fatu se tu le.
E tasi ia e fo'i o lea o te tautala atu whaaloalo I tā wāwha whenga iei. Ai a whairo la tatara noa le teimi nei. Tatara noa o le teitei o le malo o au le whonga whetalai. O tai le whale la e re au i lau pule. Ma lau ka peneta. O le whale lai tai. Ua na o le pāle mene lava ma o i whaia le tongo le mele lai tai. O le mele ia e fina ngalo mani. E le tupu mele. Tulau lava so foina o fatu ele o se pa fa yo teno fono foi tai e vai mela o mano fa matalati ati oe lo fa na una tainga ile mele o le pui mamalu ai mai se le pui malu o fa ma o mane o parlamento ma le tale fa solo pito sa madi ya ona fa mai lo le ya mali e sa o e fatu o le tu la fono tu mauna o le tu la fono fa vai na ele ya watu la to pula ku mo la worke maro o lo parmene pule a o la to si mer parme na e fai mai ya tau le se tupe le o so mer tupe e fai mai ya tau le se temi la tale le lima suta usanga fatu o me la tato o celebrate ale la tala la lo mata anga siri e o mai tanga to I ta uno fai lo to lima suta usanga o le fale le madi ale wa sa no mai ni wa mata nga o tu wa mata nga ile malai e maname o fatu lepa pule o to a la fa yunga ele tala ila lo fa ai la pola tu la fono to tio tu tala fa ya matau fa file mulo al mamtau fa malo lan tala eta ye wole le o te lo sa o le o mele o fa mai ai atia mai lela o le fono al capeneta al char sulu talto tato felo ai lela fono al kokos mato pati e fa le en tau ai wole le sa o de la faile awala fa tu la yen tau pu e tau na fai tono for fono tau ia o sa lo wia al temi level na wa mata na fa vesi mata ono la wai lo le tuanga o la fo wai lo el to tele o va fa fai o ta fier fa o te fo ia tu la tel mato fono na ia wa tu mai o mal pati tai de moto fono e o mai lango le mele o manatu madi o mai foi mai tuanga ia lango le mele te mana e fa ia o te tiro le lei atuale e ia tangata no mai e lango le mele e se fo la to fa na fai e se fo le mela e alena mo ia me lango le mele te mana o ia ai o le mai lango ona manu sa o le fale madi ia no fatula ia el tato wainga o leo tato poto I o leo wata mai fai tato fono le fapatui ta umar kapeneta o lo tato nunga tato parlemene e fai to tonu le mota le tonu le fare lea petala ila lo petu ia ona fai ila io upul metau no fai ia famelo le pati wole le da tato wo tai e avele mau e re tala ila lo fale ai faile tu unga e aven ta upu tono le mota fono ia mantua la ele faina mato o mali tu ngai la ngai le faina fono la to fono fa fa tui mato mai ro le talto e mai la fono il capenet il talto so ta e lu si la iso e foi nam tu le e se umal mena mata la no o io e tu urfa a le auto e la tu nel capenet ia fa sanga mai lo mal capenet fai le offe saulo fai mai lo eta wa sui umar tonu e tauna tala falila kalo ia wa nga i umal ko kero el capenet laulo fa ma walum ia malaulo fia pule malaulo ko la gik e o fatulo le malie le capenet wa umana tala noa le taita i le malo ma o le fonga fetalai o le ma va fa fe ngai nai tumutumunga fa urunga o le malo ma le fonga fetalai o man fai la upu repa o man fai tatala o le tatala tato wo te par mene fa le mta petala ila fa le peto madi ia wa matane ana vela ane lava fina ia
o fai atu fo to fai mai fo o fai atu fo to fai mai fo o fa tu lo ia fa pe le fa fonga fetalai le o le so te fa ma vai ai e le to e vea mo fonga fetalai pe a fai lau to mau le talai la lo fa ma e wa tu la fa ma vai na tu le pa marka peneta o i fo la fai mele ai o te le tali ai lo taimi fa fonga fetalai mele la to ma no fai e to te le pule fa pule par mene mal fonga fetalai va ia me ia wa veve si fo le me wa mata na la fo ai up tu la ilo le vang fa pe mai mali o la fai palota la fai palota la ulima mal pare mia po e manu malo mena la fai ia alevo lo tu o fai nga palota rea ese foi le si vai nga la fi mai tu e mana nao ina ia fai se mele tenina ia fai ina i tu le epa ma fai lo se fuanga e terminal tai le malo e fa uru mai tu o mena termina e fa nga ai le mele o vai me wa fuli ma mai tanga ta ia cha ina ia fa uru mai o malo no fai tu langa le wa o mawal manu malo au ia ese lo male si tai version o le me e no lo le ia tu ala tu langa na ia no fa tu la ia fa tu mal lie le tato pa nga fa fai e le nganga le na le no sa fa pe o te fa tawa na o fa se pa lo tai nei fa se ma pa lo ta male ma le fionga le li pa le mia o tato ta se tato pati o na to te lo le al me ta na fai tato o tai fai o putai ele fai i mani pa tato o le fa tu langa na sa ere tau to sa to fono ia langa le wa vea ma fo fetrai tau tu tota mani alfa ma po fonga al pati ne tau fai so foi mani ai vina tu al pati e fai palo to fa tu le spalo te fai fa tu nei le so o le au fa ma vai alo ia le to vea ma fo fetrai ono lo pui lava so foi na tu ato lo ma fo o te ava tele par mia ile taimina na ono le taimina le o te tau tua ma lo fa ma e pui le par mia ma le vai nga fa o la ngona na no so ia na alu finga wa nei ulava na fa pe mai lo ia le ma lieri e sa o mele fina wela ai o mai na tato wo i te falfon e ave to ton e fai le pule al parliament po ai pe tu fale peta e fai lo mal tonu i fa mai no va vele tai ale a fai le lafo al parliament a fa pe umal fa mo lima su tausa ona toi fau ro le fa mani o fa punga ona le fale wa pala wa tuai o no winga ta wana toi fau le umal fale ato o fa tu e fa pela al ton ava pelo to fina ngalo le o le me tonu ale na laino manao ina ia tau tala le fai unga al parlement o aina tala o le parlement male lafo e to fai o le mena le fata tia e o fatu wale le ele ai se me tasi ave seina matai o me lai tu rungol malai te minne o le fa vai ato o le fale ele se me ave sea ona lau papa tuai uma mea e au ngal to fengol for folder ele ai se me ave sea mani o le la fa putu uma lava se ia mae al tato lima su tausan ona fai lola i o le fale per mere la fa tu la e mal menna na fai so foi na fai le talanga ina la lo le fale ile pule al parmeni mani ai male tu unga male la e uma to fa tu le mota tuai ma mai uma ye me nei mo parmeni mani la mela na fai so foi na o le fa vai a to ala ta tia uma tu al falfono fo le e temine le fa vai a to pala ma le ai se me na vese mani o pato nuina uma loli wa le te lo o le fa vai lana na tongi ma mai la tunu mo o aso uma ma me uma o le ano fale ma me uma no o mai uma o le i to tono el container le te no fo ma i temine tai fa fitai o pou tu tolu ne no mo na ta mai sa vai le lua ta mai fale ali ta pou tu tolu nei o fa vai a to fale pou tu fale ia e i ta temine
no te wina malava mea na malo te tonunga e ye le so te taunu o le fa mo le ia o ma malava na avetua a sila nei le temi nei i le tatianga la i le motofono le temi nei vai ma papa e mala le o ma ana mai fa vai o fatuai mali o le mea muli le na no ula ua o mai ma na no fa pena la u matu le vai le tua ana atono mai lo di mai e mai ma ana na mai lo befo lenga malava malai atoa ai vali papa e lai ai temine ai sila nei fo linga o le motel temine o fo linga na le o ma na le se me tasina be se ma le fa mo boy ma to mai lo le tai au le pa wal me no mana o ai ia faile pu le pale menetala ai fa tu de la ama ai ele temine to fa wa mali ia ele tulanga la le tala fa solo pito so foina o la ta tia le la forna e le fa tau o le mele na no mana o ia tau nu malo alfa mo nga so foina ato o lo malu le o lo manu le ia i fa mo uma mantua o e fa mai le e mata le fale la ia nei le sila na me o malowa o fata tia le tulanga o le fale tuai o tala ilalo a ua pala ne lava ma le fale lena fa ile fono le fale la poto fo le lungole ia ia usau foi la ia to sa ile tope o usau la to sa ile tope wa le uta tia ne le 2 miliona amerika le i le tre ia a wa le fale fono tuai le mo tope la o le to por le fale fono tuai o le o lo mo lo fai lo a te tau la na fau le fale fono le tu temi nei ia ele ma senga yo ye tasir ma lo i se nesu e se tupe a wa tutulu i fo lava le fale yo wa tele ta 80 ata o sa le walu le pasa Australia yo i te mi tonu le na le fa mana tuina le lima suta usana ala tuela yo le lato Governor General o le Governor General pe o le au man o tato nei ia la tulo le fine ave alo ia le me alofa le e fawai te pale menne o samo malo e ia la fale del termine ia mali io se foina o te lei mana o te ese mo tofi fo feta like sei nga luenga o fale ai wa talo sanga mai tu le e pa ia te o te alofa o te me i marka penet ai tu le fo feta la ia to le fo fa ai o sau i e siri atu rona mana o mia o a ur kapeneta ai tu le nga luenga e fa awawe e to le fo fa fisi o fa tu le ma fai no o ese orele i umala nga luenga na fai yo ia le fai lava fai mai lava upu matala ia o ena e te tafao fa tu le wingo la usau no nga te tafao o el part time se lo nga fa fono fo venga luenga fa tu o lo wana finanga ia a nei o leo te puti mai mene o le parliament o lo fa alo tele malo usta i le sa ve mo taitai ntadia no wal ese ai mal fong fetalai e tu le no ya to le fo e ve ia ma fong fetalai i le parliament ton wa le no o lo pupu nga ya cha mali ia e umi le tala su e foina ai wo ulangona ina o tau nu uma me na tutupu ya cha no o lo ia o le set up umane men fai mo au te mina mo o le mai o au irka peneta e matua sai ia wi e ai tu tala loa per parliament o fa maninga o la ta sau le Governor General Australia la unga le parliament a umana fai fono fai me a fio ai sui mamalo le fono de lobby fai mal official fono na no wal SA na le fare fono na fa le lobby le official fono e o mai le so ia ele ia ma se na wal fenga malo le na umani e fai se mele le mo parliament ona le o territorio mo vai ele mana o siriatu le ma losio parliament na lo parliament ia manan kapenet e o mai le so
So foina e o mai le sona tala I lalo le mauta le ta o lua fesasanga. Na fai noi le uruai fofonga fetalai. Ia. O le mana. Hapena foi na tala I lalo ma le mauta le sa ira ofisa. Ia. Ia. O na tala lo le fale na ia ta ape lo ma le record lesa o manu. Oh. O mato sifi ne lo mato sifi anga I tona I mato. Ia. Ia o inala na sala lau ai lo me. O le to ia ma se meto e malu le to ma stu susinga. Ia ai o mea lava na mafaina o ia yo di malfa ma poponga o le te no fo ma. Malo. Le puipuina ma le malutina o me uma. Ai o la wa ai ma la ti leo mai le soso foi. A fai le tier fa le fono ia e fai fa foi far capore. E to fa le tapolengi tu o mele sa ye luf sa sanga ai fai ina. Le maruta ia o ata ita yo le tunu. Ia. Mo Fetuli na I solo le official fono le se official ia. Se manu le fale le ana fai mo fai pule. Na o atu nei le official fono fai elu la to malua papa. Ai pe o le tala anga a toa na tue foi na o fa maunga ma mea uma na o manao I au fiofi mata o fiofi uma walfa mo moela. Ia. Ia mai le o be sel me na malo ma fa o le o tau nu tonu fa nga malo. Mo. O te toeta talo pea I le fionga te mai tai pale. Bia marka peneta. O lo ta tia le lafo I le faia I le mota. Mani. Malo fa na una ta inga o le manao nga vo le a tue foina e avatu uma iai u leo tato matua. O fa maunga o lato upu matala po ame uma na fai. No walo tau mo fai sa iri la o mata afa. Mani. Ta o sa iri la o tamasese le lofi le fa. Ta o sa iri la o tupola efi. O la o le fionga le alo li ia va ai mala o to fila. No mana e vatu ta upe uma te tono le mota nei la o pare mia o le tunu. Mani. Apena foi o no o sa iri la o luf sa sanga. O a mo sa usilia o mangele ake. Ia. Io to le fota li tim. O to ina na na urua I mua I malai le fonga feta lai o le tunu. Ma. Ia peita, wale mawhai. Wale mawhai na whatau nu ono le whamoe moe lea. Na o latu lea talua I nei au o vai. Wa mata tuana mamulu watu mea, au maua atua le. Maua atu le kesi le ano ufai atu ai. Wa ese mai ma le fonga feta lai. Au anga iro le kapenet. Au latu le aso na toi minoi mai ai le official fono. E o mai tuana I mato e o mai tai. O u fiu su ere kesi le ana saini ai le tuto tasi o le tunu. Male kesi na saini ai le wha vai o le malo. Ai o mau atu. O lai auction I o le me fo le vai mea. Moi ka fiole. I vai mea. O te matuai o sa I le su. Ia mana ula tu. O lai tu male kesi na. O te lei pisa tele nisi nei te ua I loa ses. O lono winga fai me lunga tau le. O le auction nela arupe a fai. E loa nisi. Ala sa ufa mau ar code number pipi I te lana nor kesi. E na le luas futa la. Na o mau ar kesi. Faftai. Ai te lei popole se me pau al menu mana ai ia maua. Ia. Awai ele temi ai le aso e tu mai uma ia lunga mene. O le nganga fa vitai la ile tau nu watu le fa mo moele. O te latu I tonu le tatianga o le wa ile ofisa o le fionga tamaitai pale mia. O la tatia I to tonu yo wa leva na mamongo I lo ka poki le fu ana sisi I le aso o tuto atasi. Hoi talo fai. Malo. Io aula tu. Ia wa mai le lei a sa fa pito fa frame ti o hata le lei. Ia o fa tu se fa fe tai via me. O la ia te ora kesi na saini ai e lo tua Ia mamali e toa tanu ma fili. Ia matamasese mea ole tu to tasilai e te uta. O la tu tal tato ofisa tu tono fast. Malo. Ale wo sau. La ngo la so na ma ve se matule. Na no foi ma fa di ma le fu ale e ta. Ma io lei la lor capo chi le fu ai rei fai ase fai ngai fai de fu. O fatu
ala me wale watu e te on mena me tauna te we me le ka ke pe ia a o fie lo watu ai uru fale nei le potu le fionga le te mai tai palmi ia o le mau wale e fu te le na au fa mi umi se tala su e foina ono lo tele tonunga o I na fa vai ai fina unga ia na fa o le mela mali ai e fa I watu esa tala e to su e atu le 2 miliona le wa mai ave fa ia le fa le mai o sa ta pola e le fa le mai fo le fa sa ngai mal mai vale ia wa vai o le mena wa ave le tupe ale o mana fa le fa na upu a uma le lafo ma uma me uma fa nga pel tupe le fa mai Amerika e ave fa il fa fono wa ave fa il fa mai o te mina fa mai le sai le o monga a o fa le fa mai fo fa sa ngai mal mai vale ia auto e au sulu atu la iele le ampasa Amerika ia e fa malie mai sta malo oia ele mafai ona afia ile tabilingo al porkiki locally awa uma na fa mai e ta o le tupe na mai o le tupe mo le telefon awa o olo i lima o le o le administration le malo wa pule la to me fai o le mena tupu sai nga tupe mo le fa mo le telefon a le winga le na o le tustu singa na no tali ona ona me na fai le mava na le tau nu waile fa mo e to faut fa le fono mo le tunu malo fa stai o le o matua I manino le fa fonga le tunu e tena ne foi fionga fa tono ne o nanga masa fa longo atu ia tulanga umana na e asa saina wa le mamanu o lo finangalo I mea na amataina ai le whaalia o le lofa o le tua sa roto ai o tātou tangata. Malo le tau, malo le toa. Ai, ele I o la sa whaamatalanga I nisi vaenga wa le o manino o le nai te se feina le au whau o poutu o le maota, maona tōtonga umba. Ia, malo le whaaftai. Ai o si vaenga la le fia o ela o te lea I atu I lau saunuanga la au le male toa. Toa o fono ti le faufale sa moa o loo I le tātua tunu o le temile nei. O la au wha manatu atu. O loo I si au inu I sa napu ia le isi tangata faufale. O kama wha vau malo. Nga o fafo ai faufale kam manatua masalopo e manatua le maota o sa moa I sia mani. Le official tulisi sia mani. O le tangata e suafa I alau fale tongi pau. Tali. O loo I sa napu le temile ne o loo wha ua ngā ruenga nā mali maota I sa pani. Le foi sa mātou whewhewa e ngāwa I kau. Ia nān wha manatu atu I lawa fionga. E whai le whilinga lawa fionga le tūranga le nā. Wha malulu atu sue fuina. Te wha foi mai la upu. Te wha foi mai la upu. Ona o le tūranga foi lea wa pauna o le tangata na o suru I le temile nā. Ia. Io ono o ia sa pe sa ta alo le talafata I o pia e. E whai tato whale e sa o e. Sa o le leila u sa noanga. O lo iei fo inisi nu. E wa iei fo le au fau whale. E iei fo le au fau afa. Mo. O a sau. Ia te sire pia fo ia. Na e te sire fia langa o a sauna mai e tu fonga. Mo. O whale la taino mai e fo isi tu fonga. Ia o la inga malosi sa o e. E le se. O fo I le va o fonti. O la fo I e isi tu fonga. Ai pe walu lo ma fau isto ino fonti. Ona pauna o le tangata na ufai atu ye. Oso. Ai ma faina e fai ale fale au no ma se totongi. O te fai atu o te maua lau tupe. Io si tamana na fea lua. I tu lau foi sua fale lua walo na tua ale lua. Na e te si le fia. Mo. E mai le ala tau e sifo. O le toe tangata foi le na sai le na teim. Bo ia le na e peise tangata foi e sau nei e mafuta le ainga I fale lau niu. Ia mama waila ma maftanga. Au te le lor tua a tonu le li o fonti. Io ia fa malulu atu le fa fonga anga le au ngai tupu ia ma le fa le fio lo to ainga le sa o to. E sa o no wa avatu la upu o no le sa ma fai me le time. Na fai. E le tau fa na pea ia sa unuanga foi mal tano mau I lau fionga le tulang. Ia al mesile ar nai
maua pea ia nai tufunga na o le tātou atunu, ia o loo mautu le whare o le ainga, ia moe o sengi o solofuti ma. Ia, ai o le nā e sila fia i lau fionga. Ia, se watu ia, le amanoa i le whaatonu, sunga atu i le epa. Ia, mō na i ana fwoi fesili. Whaftai lau fionga i le minsta, ua e tala noa mai la uli li vaenga tele ia. E iei le tau finga o le nei au nanga la uli. E fōringa mai la e pei se tupua na tausia, o se tupua na natia, o se tangata e tau mawhai e whai mawhatu sona kingdom i to tonu o le atunu o Samoa. E fua i le ave ese uma o mea i longa ai Samoa mai lona amataina. O lea e iela upukala me o te whaangaina le upulea o le tupua na tia po le tupua na tausia. E iai la tangata e na whaia le tupua. E iai mai la tau o lo tausia le tupua lea e o mai i teimnei. A lea la ua sila miolo na tunu o Samoa. Lea lava la ua whailoa mai. E au ala ina sao ia le vaenga o le matupukala me i nei. Ae ma neia o iai nisi mea o to toe i to tonu o Samoa mai lona tuto o tasi. Le atu whaalenga, pe ona e ta uai, fale ua avesea, ma le fale whamasino tuai. Se i toi o lau tau nuanga na uri vaenga le whamone mone. Ia, o te manatu e umbi al tātou talatalanga so e foina ma tula epa. Madi. Ao lau mai tau sa balinga ina ua o ai i le angai mai o le malosi o le vaenga whai o le chapipi. O la tau o mai e lo e sosofa, ia matalepe le talafasolpito. O le upsa o na. Ai va ai le melena mato fina wai. E leto e fia manatua e na amatane me lea. Mali e. Ai sila nei ua peia o ni lau pepa. Na ona wha mau. Ai leto e se va inga. Awa ana tūre whale lea. Po whea ma whea iai o i ai whai ma va inga o mea uma. Ma le mea na tupu. E tusi ana iai le ata e tātou te tatūre to'o ma tepa i le ata i le mea na tupu. Aina wa tula e mai wa malosi tele le chapipi. Wa ngai mai lo le mele na. Wa ta pena le taimi o le chapipi. Ai wha ngalo le taimi o e na momo atu. O le mea atona e winga le tupua le tsau no ai tu lepa. Sa o e. A foi le talepe ngā fale ana le na sau. Yo e. O atu nuu naina. Nai te si le fia so e foina ma. O mea sina nei e manu. Moni. Pui, remodel, remade. To e rebuilt. Langa o iri tala whasoro pito le tunu. Hawe whena whau le tunu. O whena no whanga no mai le tunu. Whau o le wha vai o sama. O whena tutu ai to ina masisi le fua. Mo. Aina wanga ina ma losi tere le chapipi. O ova ai loa la le mena. Wa mata lono mai loa e sue se tamali anga ala tau lewa ye le taimile nei. Ai tia i la tau na momo atu. Moi. O le tūna unau wai le talawhaasoro pito le nei. Langa o le whalefono le an whatau toelo ta ma i le tasiva o no whato atolu tau sanga talun tuto tasi le tunu. Ai uru whale lo ta ma le whale lea. Na iai umata ma me umo i na whatau toa. Ma le talatu. O le tupua la le te sauno i tu le pasao ta o le lei oe. Langa toso le talawhaasoro pito o le whalefono tuai lea. E mua atu le whale whaamasino lea fwoi na talepe nei. Mo. O le whale whaamasino lea e tolu se furu tau sanga o tau tua ai e tātou tama ainga. E tau tua le malo o Shaman. Tau tua le malo o Pertania. Tau tua le malo New Zealand. Mani, mo ile. Iyo, sa watu aina i tō ina ia mari e toa tanu mawhili. Ia matama sese lea lofi, matui maleli i whano. Mama ta afa e whai mali i siri. Nā sa tō siri whia. O le langa aluenga sa whai, o le wha alo le fua e sisi le fua a e tāle le vi'io. O sea mani ma le vi'io Peretania ma le vi'io o New Zealand. Le tau tua le nā sa whai e tō ina
Se ia o matasi iwa fa se furu, lima se furu. Sau ina ua maua tatou tuto atasi. Lena si se fo e mulino. O le tala fa solo pito o le maota fa masino le, e mata utia fo i sue fo ina ma. Ia. Lana na oinana fau ma yelo tatou tuto atasi. Mani, mo ilele. Io e. O fono tanga o feutana inga o fi naunga o tatou matua o il fale le. Io e. Nan tatou vai mea o malava na tutupu. E lela titi. Na iu lava o luma foi. Ia na whaatini i aire sa i ringo le tuto atasi. Ina ua masoe tamai. Luma foi. Lal melen tupu. Na tala i lalo. Ona la tupua le sa no etu le epa. Le tupua le mana o e manatua se taimi. Ia. O e na mua mo atu. E manatua na o taimi nei mai le ufati no mai amata mai le tala whaasoro pite o taimi na amata le cha pipi. Ta siva fituiva. Var suwa ta siva rua sa wal taimi nei. Ia na nga i mai rola le mela le wo to wa tupua le wa mata na. Ia na fai upu i tama ainga. Na e to te whaafonga mai. Fata alonga i vai le mele o le umar lima tausanga o lea. Ia aru ese lesi saures. Mani, mo. Matan tatou taunu le mena o le to eise tausinga o se mamalu. O lau lava te tonunga. E re mawhaina e sao se ainga saures tangata mai. O lava lau sao au le lau sao. Tatou mata upu ma me uma ma le tu mato finga sa moa tu ultu nga mau tu wat tu waf. Le foi sa vatu ai le anava arfa tu ile tu sa mo tas le foi sa sa no ia ile fiong sa fa pito. Tala no ina po le al me la fai ile tof o le al malo. Na o to si le malmele tu ile lave o fa nga ina el por kiki o le al malo malo. Tala mal falo. Ana to si da maltemin mo ilele a faila e fa tu langa sa o le malo ilona tu langa ta tau na ye ele lu ngia lo na fina ngalo ele to sina pe fa tolo fia la na to fa langa la tu matila ye fa ba va no tofi ala termine wo fa longo ona popole nei te wale te fifidia ia ile si di matau sam le tupua la natu le palete sa no mai ai Whaftai. Yo tupua tonu wale na le sa no mai a sa o to e pa wale tupua le to le termine ta wale tato landmark le to le termine to le ma le sa fa sa na i mal telefono twai Mani. ia mo le ma le na fai fa pito ina o tato tuto tas yo wa ese uma mea sa ta wale tala fa solo pito le tunu ia e muli mai nei uma mea na e ia le fo ai fo le ane sonita isi le library ia o le wat ia mal tato wat ia Mani. o le vai aso le mtene le pasialo ia ir kapeneta le tato wat ua sa na to pipi iai ni fainga fa to sina mani pio pota ni pisinis mari ai to fa tu lai le wati le tu langa sai ai ono lo ia umai ngo e na tau mo sa tongo le tu ma tau o le wo wan ia ma le wo tu sa i e foi e ma tango le tato vai di dingo tato tu totas ana le tu ana fa peta te tuai mai tasi le mer wese ia lu sa ona e unga du seru ma le ma ale so o ai le fa sanga i male ANZ le ma foi na tina na o le tau ala i ma o mo le Mothers Club Ia. to e pau na o le ma fa manatu le to e to tonu le taulang o ma tu wai umana ma na o talfa sorpito ya me sei la le ma o sa undia foi e kalisia o la ia le ma o le kalisia katoliko taunu mai foi o le tala le lei o la ia le ma o le kalisia le tonga ia ma le ma o yona vidiamu le na mo pala silta si vantos fut o maala na o maa mo le tulanga le faltala le o lo itai mai mulino le tulanga foi le o maa o le taimi o shamani
Ia. Na ia nai isi mea na male maa le na whai talu ai nei o e fo ina mali liu le choita. A o lo tāti tia ila matunga mau o to ina lo lato oli o le sanga tu mau. O lo iai le tunga mau o le fionga i le sunga le mali toa tanu mawhiri. O la iai mali toa tanu mawhiri mua mua. Ia mali toa tanu mawhiri le lua. Ia manisio o le ainga. O laito tonu le maa fo i le talanga tu i pi. Ia o tai atu lai le me fo i le tai o le sa eli ele ngone fo i le o le aswem. Ia. O lo lango maua ina ia tui maleli i whano sua tipa tipa mua mua. Ia tui le i whano sua tipa tipa le lua. Ia manisi fo i o le ainga. Ia o lona talatu. O lo iai le whanua o le fionga ia tu puata masese. Titi maya ma tu puata masese le lofi, le wha, le puisa pāle mia. E se mai tu puata masese me ole lena maliu le, tu tampa masese lena maliu le mau, le lango mau i le pea. Ia o luma i whare whare whare. Ia o lo ta oto ai le whanua o le fionga i le mtaafa. Tafa. Ia e, o le wha moe moenga le sa nau nau i le teimi naso e fwoina ma tu lepa. A mai ana whau uma ia tala whaasoro pito ne whale whono tuai ma le whale whono whono. E tā pena e mai uma whanua o tō ina i tafa ane. O le malai te whau. Langa lawa a ia mai ale pito lai o le taimine nei. Lawa watu fwoi lea o ngā le marine whai ai. Wale ma maru le mela e tāti ai le whanua o tui maleli i whano. E ma le whanua o tamsesi. A to ai fwoi lea ma le whanua o madi toa le i pito le. O le wha moe moenga nana iei a mai ana ta pena le malai te whau. Ia na whaulo leo lo to ina ta auto fatasi al mele ta auto imta afu. O nai mo onga na whaalupe sana nau iai. A le tupua le te sau no iai. Tu la epa sa oe e matua le te sel ta tala. O no whanau nau ta inga i na ia whatu lai se si tala whaasoro pito fau. Aua nei toi manatua le mea sa whai to ina ma me na sa ai te tatou tutotasi. Ia, maro te tonu na uriwa manino to tele o nisi e to e tasia sia ofisili le fa mole mole. Ele o to e lilo ila lo ia Samoa i tonu o Samoa ma Samoa so se vaenga o le lanulangi. Le ina o to ina ia ti oe ma le la foi vaenga. Ia au le lava e matawina. Ai ona o la fionga il minsta sa e amata mea ma amata mai mea i le ai o se mea le ala ua whaia inai. Au le lava e tau langona le utala o tele o manino fo ia le lei pele watu fasili ia e wha manino ina. O le whai mai nisi o tuila epa ele iai ele i filifilia e se pale mene. Na tofia sa o mai ia le fionga fo ia tofi lau. E mwhaina wha manino si vaenga sia pe sa o PCC wha man mole lau. Ia, e umi fo ele tala le namta upu a tuila epa. Umi le tala mantua oe e le se lau sau noanga. O le tofinga o le finangalo tu tasi o le fionga le totori ia tofi lau. Ia, whaftai. O lana maa vaenga le nana whai teimi au iei umato ina mātutua ia o si otama o le teiva fosi. Pure la meko, si fui vasione, patua faese, to ia o kuso, e afa vitale. Ia mato ina na to toe de, sau fa inga tuai. O ena mua mamawatu. Ele fai ngofie, laso na malele ai tofi lau e faila na fai unga lea ele nofo le leito ina. Ele nofo le lei. E lua po o atu le mato fale au ngani lo tama e alofa. Fai se fai unga le mele ele mana na o e pale mia tu lepa. Yo e. Ia le tūlanga na taimi le e ava tele ma le whaaloalo ma le manu po le tai vau i tūlanga o le mau poponga o le pare mene. Ma le mau poponga o le vang whawhai. Na wha maru lu ma iei nei to ina. Sa i uma to ina. Yo e. Whai iei e po le tai vau a whai iei se fi nau le tofi pare mia. O hau.
Au na mua uma tua ia auto wale sa le sau fa inga no mai ton. Ele fai ngo fie. Ka peneta muri ale lua fe tasiva iva valu lua fe o take over to lepa. O ma vai fo inisio me sai mua. Na mai eto ina lio tu siofo. Ati fale fiso. Tali o mawama. Ari male manu. Mato ina umana mai tau fa mau popol pati temina. Awo mai lola le temi wa vai to ino to fila wa mana o malolo. Ena mai lolo le tala. Ele no fo le e umana fai e lua po o atu mato ina le o mato fale ao ina o fai tala. A le fa lolo ma au por te va. Na iwa lava na la to fa pe me la tato wo. Fai de men na o fina ngal. Mato mai lo tai petesa sa o ia i fono na. Lu ngala lo ai na I ulava o madi ono le alofa ile ma vai ngato fila u le u fai me pati. Ena uma lo le ka le taimina lae wa ta oto le toto li I na fanua. Malmaloano na fa tafa ngasi. Ena fa solo mai lo le ta o venga le saune. Ia ole winga la lo saunoanga tu le pa ia fa besenga I fo sa mo tu langa le. Maria. Ai le peira o taimine le filinga le aru taimine. E matua fola I malai to fa po ai tau teita. Ele pei o filinga le na fai nei na fili ai le fionga sa papito. Ia matulanga tofi o leo tau ave ni le malo. Matulanga na sa amata mai ai le chapipi ta siva fitu iva, valu sfuru, valu tasi, valu rua e tau mai le valu lima o motu, ia sa welo. Au lau sa unoanga tu le pa ia o nae sangatonu lo finangalo. Mantua o filinga o tofi lau mawa ai sa fili te tonu al farfono. Sa fai tato pa lota I tonu al farfono. Maria. E tu la ia ia le tangata le teni fo ia o velo tu a ma fon fetalai. E fai le pa lota e te alu e cast lau wauti tonu al farfono. Ia na sui uma mena il tu langa whana tinati fo le saini le pepa. Ina ia awane I tu alu SSS. Ia malu fai ngā filinga o na wā matana. El tu yanga na le ana ia il fetu iai. Ia malele fe alfani iai le na o ai le tau I le tangata waleina o luanga lau. O wā mata le teimin na wa o tu lai fai ngā kengi o no le. Tu langa o le fia lava le teita inga. Ia, malo o masalo wa tatou la lata fo isi uia le tatou maaftanga I lau fionga minsta. O ia la atu maia I mata upu fau ole nei vai tau ia le tatou tanuanga. Ole mata watu lau sunga la aulen maletua. E pese I ole wa iai se leo fo ile le tu le. Wa ia lu ina le tu la mai o le tofi le sa tofi mai tu tofi lau. Ta wa ia le tulanga na wa le memonia wo e pe fa le longa le il fa fonga mal si la fia tangata o manino ai e tulanga na mafuena na pale mai tu le epa evem parmia. A pila o le o mata watu le temilni. O le o tau yese leo le wa nga ia ne luia ia ta inga tu le epa. E pila o le mata watu I manatu o tangata. E pe ina mafua le I la fonga fo I ma le manatu o tu ila epa le ua faa lua o na fail. Mai le taimi o le general election se ia tau mai I le pai election. Ia o tu maua o na to I lalo ia tu langa fo I o lanta ta inga. Ai a manatu I le lua afe sultolu ma le lua afe sulfa. I tusia a le vaenga wha upwhaia na ave ia tu ila epa ona o nisi fo o le vaenga wha upwhai a matau na le Dalton Wina ma ave ila la tu te. Ia na mata mai eo na iloa upua a le toa tele fo o le vaenga wha upwhai na temi. Wa a matau na le Dalton Wina fo I matu ila epa. Ai o le upua le I tusia ona o le alofa ila wafionga. Se mai ala saunanga
ua lewa pe fausia e lo finangalo so o vai. Ua lewa ona iai le manatu lea i le vaenga whaupwhai. Ua lantou le talitonuina le taitainga atula epa mo le pati whaupwhai a le HRPP. O le ase finangalo i a lofio. Ia, whawhitai. O te loa la watu la upu foi lea i le mena tupu i tusi e nā ua sisi la ia i rua tus. Ia. Lua fesultoru Rua tusi le nā sui mo le vaenga whaupwhai. Na ave i lunga ono le manunga le maupoponga o le pati. Na manatu e tala noa whaaloto i whale lava ma parasi tonu sa mala i le ulu o le whao tangata leu whale tonu. Tauna vese. Tauna sui. E le tauna mali tangata e tō tasi ai a ngai tuila e pal taimina e puni. Mari. Tinana vai atu ai whai mea le angam whai mere lei ai puni lava. Nena laina ma full pisa na. Ai sila leila le tō tele taimina. O le taimina na so foi nam tuila e pa o matua mauti noa lava le tō tele o tangata le to tonu e ele anganga ia lo lofa ia Samoa. Ma lo lofa le pati. Nena laina whai tu langa na peita. O whai atu lava. Ai mātou te whai atu lava. O e sel mele wa ngā i tu lepa. Ai sel mele wa matana a vea le mea wha le tonu ma mea le lei. Ai a vea le tangata le lei wa whai ma tangata angasala. Ia. E ma ngā i e loa la le tūlanga lea ua vai atu. O build up pale empire lea o lau se aping i roe. A e le wha e tete la. E umane lava. Ma e whano e lava i lo o langa wha porkiki. A o build up a o malosi mai a le si vaenga leo e tua leo te wha ma se na tengi nei o leo su e mea. Ma tangata nei whato a watu tonu le pati le iai so lato wafu. Le iai sa lato mea tasi na whai mo le pati leo tau nu o le pati le malosi leo ai. E le iai ni o lato matua i le asa saina o menei. Whatu fo i lau. Tala ia tu i le epalana o taimina o tangata no mai. O tangata e whai fatu mo le tunu. E a fia ila le tua ao loau. Loau mutua. Sa iai e uina le tau nuu le mota. A sa fi nau mai fo ia vei msui tau wao na ting. O to ina la na sao mai e fau le vaa lea. Peta ian. O sao mai na tangata e malosi tupi. Ia no mai lola ia fai al mele ia bau pel tupe tele. Ela na pisai le. Li poti e lua. Mari. Ile luoksi mai la ia loa. Ia telefa ia tu ia loa. Nga paula o tangata ina ua o avela utusi wha ma vai ile ia tu la. Epa marka peneta. O la walu esi. Na o la ua mafia mena bala au mai e ta. La uli e loto tele ma tita tonwe o eo tangata i lo loto malo nganga i me umane i fai. Eo e. E batul wha malo si au ia te oso le la. Ale lau sa ta pena lau fam sino. E tal tali ai le tolu se lau lima sultangi ia na fai tu le epa man lo i siri ata. Eo lau sa finau la mi tom fa ma vai malo tof. O lo au la le stangata na vidi mai ata. Talo fai. Madi ero. O le alava le vevesi o le taimina. Na le pau ai o tangata na toi i lau tari tonunga le vaenga whau fai. Na le sa papito ia fie me ia maltama lea. Lau foi ona. Ona i so tanga foi lele i ol pale menei. O le tangata sata vai mawalunga e ono na lau tau tua toto. A wale whanga langa mai ala laka pi le tunu. Moire. E le tau whamatala ina le tionga alo au. Ina wa uma foi la fina unga ia na whai nei. Ua manu ma lore fast. Pau foi le tangata na vidi ma. Ma sau. Ma tau whai loa i ma fia me. Ma olo ma latinu. Ma mai lana wha malo. Mali. Malona tari tonunga. Wa se e le va al fast. Au lana tu alalo alo yo mato feiva. Ala tau tua ia. Ia mai foi lan tau sanga mina al taimina na e vesi e foi fam sinonga la va ma le uso ya pari mola. Tau fai e foi le fai tu langa fo la mea.
Ia na fai sawa ia tala fia me ia. Ia lo. Ia. O le wa sa nei te fai mai le mato mele la fai a Samoa. A la me fai mo Samoa te ni. Mali. O la me fai mo Samoa la tu fau e. Ia. Tu fau e tu le pa fai per me le fai te ni. Ia. Ia le malanga mai nei. Ia le wa sisiratu. Ona lo au le fai le fatu e sa no. Mali. Mo. Ele fa pela o fai atu se si tu fai ma e tu le vinga. Ai o tangata fa pea o te taofi o tangata i e mana o mia te nei. Le tu e mana o mia tangata tau muri muri. Man tangata e vai atu la vai se ser me la fai la. Ia le la usau no to tau fanua al mali ton tau. E usau no ton walo. Ia ele i e se felo inga e na le mori la le fa malo. Wa a fai manu ia la to uma le ton. Ile sia wali ile e munga so o mai acha. Ena pa wala na le tau muri ia wa foi la to te le loa. Tai se pati. Isi au so e mea nga rei. Ia tu lo lava su e foina man fa fonga le tulu. E ala na lato mana na o tu pea ia le sunga tu le pelunga o langa le se si o lato. A vole upule na fai tu le pela ki e piko po. E le se si anga va. Mo. Ia a vole wa si si mai. No wal wese mai. Al wese mai la tino. Ia. A fio ese le fio ma sa fa pito. Mo idele. O le nganga le na tu le pa ma se foina o e fatau nu ulo na langona wa tau na suite te ingo le chapipi. Ia. O le lei. Aftai o le fianga le nai le loto ile wa ai atu ile e uia ina ese vaenga fa upfai ia ai e ma eula foi le saunuanga foi ma le fi taula o fionga e tala mai ia vaenga matango fie ia ile nganga foi o le auna a le tua e ngalue ina ia le vaenga o le soi foto tua ala i upfai o malo matango fie lau saunuanga i winga ia tu lo fa ale sua fol to tau fanua ma le to ya okay na longa yo okay na longa sua fa sta vala awai de tau la ma le manu ya ele mana ele fa ngalo ina vo la na tau tinonga lenga fa is kamo Frank punching o wale ko yo ya ai a tonua e sau malamba ya tu sala fo ipo nei to tono il pale ele se tanga te fa lo fa yo. Ia. Ia langa ele tau fa fulu ina o tangata tau sinu. E li tai fo iai nu. Mo. Ia, ele alo ale pe fa tau mo alo me kusa o me lufu. Ma lau te loa paula o tui ngā tangata ele luma le tua. Ele ese tala fe mai o luma ese tala e fatino. Ia nao le o le ngangana le nā le ufa fangu taimi nei. Wa sila iai tau tua toto o wale mansa mo man fa lau loin. Ia ma le upuna ia weles. Ia le pikita to tama parang your friend patch. Ia ai fai atu le upol tama fai popo. Ia batu malo fatu fa akor me. E batango fiele il tato felo inga ele ne yaso. Ia ai ia ba telefo you taimi ia malesi mea. Ia o tapenanga o fai un o le vai yaso ina ne ile atua ia. Ia ai ia le manatu ia pe a tusa i molo fina ngalu ia tato feilo ai ia sto nai tasi a toto o sfalele na ia matu nei ia se update mai ele ma ko iku e faisi mama o mele matu te polo mama o tuai ia awa ia le tato tunu foi ma se lango lango atu pe a tusa i molo fina ngalu ia faftai tu le pam se foina ioi fa maru lufo ia o lua uso ona ua fai ni vasai le mea. Ia ona oka nā lua si fia mai le. Mele sa whengai ma. Wa i utato whenga palota le soiva o perila.
Ia wa hiu tatou whainga pālota i le surusu whao Novema. Ia, o leo tatia i tatou whao moe moe. Tolu sfutasi. Le whiwhiringa Samoa mo le ainga whatu tu i le tua Samoa utasi. Ia, o le vi inga le nā, ia mal whamanuna e whafo i le tua. Whaile nei avanoa whaftai ai tapo inga. Asio tatou atunu mapaanga tatou le tio whasaralau. Ia ono la autou sila mai moa ma la autou tutalo. I le au lango malava i le pai o Samoa mai maunga tele se i pai maunga iti. Ia tainane le pai e atu mua mapule ia ainga matama mainga. Tulanga mamalu o masani o Samoa. Whaafitai le talo, whaafitai le tapua, whaafitai fo i loutou ono sa ia. O le tāwilinga o le mele alu o le neu tātou taunu o la kalkirisimas. Ia tātou tele i loa le asfarele le la saunei. Ia po le atu langa peto e whauru ni stand. Po le alfa mo le laitu wa le tātou te whatari nei po le alato minoi. A o le tātou a inga whātua tua le tua Samoa tasi su e whaina tu lepa. O mato mana na o tātou wōro le au tāwhenua. Pero la tau talanga le no whansoa lau pure no mae alpa alota le sfalele. Tu la epa ma le naitu o le vai wa lava i. Tātou o mai e osi tau langa le mo le tunu. O lewa mai whainga whiwhiringa Samoa. Tolu sfultasi tu malo. O leo lango ina le whainga malo whiwhiria. Ia aolo mata i tū pēna e te rua vai e tu lava i rungo penga o whamtalanga. E leo to ale tai o. Aole te talo le nai le tua. Ia alo whangia ia mai si tai au e. Whamanino on whawhile mu. Ma to while mu ai le tunu. Aole nganga whawhtai o te awanoa. Tu lepa, masu whoina o te awanoa. Tātou teimi voi nei asto na iuma. Ia o te toi update atu ai tau lumanga langa tele isi me. E te taun te tātou whasoa i tūlanga o whamsinonga i elo loma. Ia me se foi le taun whai atu e whai u while mu, ma whai u manuia tau lumanga o polkalama toi. Ai whaftai tele mo lo wawanoa, maua lo lo soifua, mara ua to whai tau tuaisio tātou atunu e ala le tātou polkalame. Ai mātou te alolofa tele atu le whafonga anga, sio tātou atunu o maua mai le u leo le tātou le tio whasalalau. Tātou tālo sia le amtanga o nei masina, ia ma le whai ungo le nei vai aso, ina ia wholau ilangi masa moa i ona tūlanga uma. Te alofa tele atu mo o lua, au whionga le whaatonu e me se foi, au telenga ia teo langi sa tunu mafono, tātou wheloa i lasto na i o mo mua, whaasoi foia mai manuia. Ia, tono le naua, longo maua foi, whaafonga anga sa moa lo whita whaafonga i le nei aso, ia i le tanoa whaalele foi lau whionga i tusai o le tātou wheloa inga. A vea i foi le leo so e foi na fai mafonga tau mo le whaatonu le suatu lo tai le soa i le nei aso. Ia, e whaaleo ai se anganga whaaftai o le nei au aunanga. O na ua te whaapea le tauala i lo whinangalo, ma ua sa mātou awanoa, mo le toile anganga whaaftai, le foi lau o lo maloma le tai au mua i le nawa yaso pe a mamole le tuolo so i fua mo sa maola. Ia, e au di ai le nasto na ia o le anganga whaaftai lea. Ia, ai, tō mai langi manuia, a wāna lo whaiva o whionga i le tau whai unga, na nei vai aso e au di ai le sa pati a tai au ia tau tau. Ia maua mea alofa whale anganga a wāle te po enu i whotautua a wālo tātua tunu o Samoa. Alo lofa tele atu tu ila epa masoli, ma le nei au aunanga i lau whionga, ia, ma ia wha soifuaina, tāla soifua i lewa aso, soifuaia, ma ia manuia. Soifua mai manuia, alofa tele atu. Alofa atu soifua. Ia whaase voa. Ia soifua. Ia, naua, whafonga le antunu i le, whaatala nuanga foi mo le whionga le minsta, songa le la au le mani toa, o le te fono foi o le, vaenga whau whai le whātou tua le tua sa mo o tasi ua se ei mai nei le te ia o le tātou whainga malo. Ia pe ona iai le nei aso ma le whailo inga. Tātou peselea. Ia ona o leo matawina i leo toi umi fo ise teime o le tātou mafutanga i le nei pou. Simad whafonga. Ola uru pe oiva, sau se I whaalongoa, I sina upu alofa se I while muaia, mali e lau whetala, se I whaamalua,
Olo utino ua vai vai pei se ngā lala I le fia I Dubai. Leo falena pena tamasani ea. Ole alofa walo moi tino lo umalo si ua faifo. Aho ai fo I se tasi na teilo. Se me file muai se mualo to whano anoa. E toa te lele mai va, e mānaia le vai ngau mata. E fua te lele whātoanga, I fua manongi ma fua mata. Sili ai le fua e taksi, ola ulo sa pa e pa. Olo se o te tiwaia, uevanga I le afia. Lelo falena, pena tamasani ea. Lelo fawalo moi tino lo umalo si ua faifo. Aho ai fo I se tasi na teilo. Se mea file muai se, ualo to whano anoa. Siu fonga matango fiole fionga ya fatna na Jerome Cray ia ma lana fa fianga pe ona auto fa fonga ma ia o le was for ma 2 minute te ai nei tu laiva ia le mata watu I time o lo toyo le tato mafutanga ia leo toi se fulu ma le 5 minute ma nai se kone ia ona tatu tama mai foi lea ia ai o leu tau no mai tatu tala mai lo tatu tunu I Samoa ia si mai la lo to fa fonga ia Pongol tai au fo mai pia ile nei fo fiafi o moli ai nei fa soli tula fo no leo le matai o le fi anga malie le fionga pepe ma wala I vao se yuli ina ua mautu ai isi ona moli anga wafu ai moli anga fo o fai nei fa sanga il sui komsino sulfa inga o se taliane le sui komsino leo le ata o Samuel u afamasanga ina ua fsil ngia le Etiopolinsia
Ua moli ai pepe ma wala i vao le lafo upu wha luma ma wha upunga tau wha mata u le taimi o le fono o lo lato nu uli tau sanga taluai. O le fono lea na si i a lunga wha tau i tāpenanga o le palo ta tele. Ta wele i ataua, sa le i wha ua moli anga mai le amatanga ai ina ua lava moli mau le ua whai loa moli anga wha soli tu la fono. Peitai, se le simta upna moli ai leo te mali i lava lea le tu so le lua ma sina taluai. Wel fa moe ma wasef so ta inga ma le afionga a pepe ma wala i vao i le vai so fau. Ta luele i manuia tau mo whainga e so ta i atu iai. Ua whaatanga i neo na toi whaia ta alonga pinko e pe ona wha ai ua ai e kapeneta i afi o aso to nai e o le se fultasi le po wha pia foi ma le tatalaina leo whale ainga ai o whalkalapu o wha au popo taimi aso ngā fua i las freile le wa tala e tau le tasi ilva veao ai o le aso to nai o le se fululua le vanuang o le po. Ua toi wha awa wai e le vang wha upu whai le fas wha tua i le atua samo o tasi se tasi o ngā luenga tu ua mai e le malo o taluai le HRPP o le wha tua tusi leo a walama mautau a inga amata atu le tala whata i a pia mo le mawanga o fia i o a inga. Walo i ai nei le tutusa o le tutongi o le sui o le malo o le nuu i le tamaitai ma le li sa sili le tutongi o le li i tamaitai. Sa uno le fionga le pale mia fia mena o mimta afa o le luafes fulima na ngatai o na si i tutongi o natanga ta whai ngarue ngal malo wa levo na tatau o na si i a tutongi. Il fono kapeneta le vai o soneile o le tau nu aion au mai le va lele o le Samoa Airways e peon whai ngā fonoina. Fua, i le lipoti al komiti wha apitoa le na whai el suenga. O le lipoti le peon sau noa le palmia na ngafa ma le soa komiti na taitei fonoi le fionga le minister o ngafa ma le kampani va lele le atini u Wayne Fong. Mai o ton wai wha amuta le lisi o le va lele o le ale au maia. Ai u wha tulanga se vai ngā tutu o trase ngā nulu e lalo le vai ngā le atini u. E wha tala noa ma le kampani na lisi mai iai i ala e toe wha solo mudi ai le lisi. O le a whaia fo i se suenga wha su e tusi, mo le kampani el Samoa Airways i ana tupe maua, ma le anga i atu lumana i e tāua tele, e pei ona sau noa le fionga le palmia. Aini so tala le o tau fia i ne le ofisa o le pule wha tonu po le regulator, pulengo le EPC, le toe wha pipi na o nisi smart meters, il bepo fam talanga mai le office le regulator o ta wai le lato fono na whaia le vai so nei. Le aso mua o te sema na wha mawina i ngā rengo o whaia le EPC e fo i ai wha sea wha awau mai le autongi pili moli. O le tawhi ai le office o le pule wha tonu o le EPC mai le wha awa wai peo le poloketi le smart meter vanga na wa wha malia ina ai inga wha altu la fono ma pasi atu ai le officer o le pule wha tonu. Mai o whautu aina foi le EPC ia o atu ia Januari wa batu se lipoti o ngā ruenga whaatino e pe ona ia lipoti muli o te sema ma ia batu ai ma se whaatatau e whaamalia ina ai atunga lunga o le lautele o whaiti o ina le poloketi. Le si ufonga le tai au fau mai ia pia mana tamua manuia le whai ungo le vai aso. Ia, tono le nā ua longo maua mai fo i lau tau whaafonga anga tūlanga o na i tala na ia mo le weekend ia e pei ona saunia ma te pena ina ma fonga ina mai le sui o le si fonga le tai au le whianga ia le ilua ame tāni elu ia mo lo tau whita whaafonga fonga. Pei ona i mata upu tā ua le nā ma le longo le lei fo i le nei teimi awa wa lewa na no fotau mate lo tātu o tunu. Po da whape i se tūlanga o le wa lele fo i le na saini wha tope tope e le whainga malo wha amuli wa ke mi ko ngwa nga o le saininga o le whenga lea alo tātou ala wanga nga sa wha amuli ma kausi mea ia a o fina wina ai se tūlanga o se whainga malo i te taia. Pero nā sa saini a iuni o le tausanga te atu nei i o le whenga nā re wa lele. Ia, ona watulo lea ta atia i Australia. Ia ma tau ma whai e le whainga malo fau e wa aipo ngā whetonu se tūlanga e o no iai le fwoi me wha kope al HRPP na whai. Le alai vina mai pe ma lato tu fesili pe ai sea ua umea na tu ma iai ko inga wha pe le se tu pe tu tongi ai lato e watu e sea kia wha pitoa le whai sea kinga wha pitoa le wa lele. Ia,
matulanga o mawhapena. E pe ia e mate ia le tupua o lo itua o tūlanga na e alaiona nau pe vatu le valele. Ia, a lea la o ta oto nei le whai unga al kapeneta. Ia mai ele manatu o se whai unga tonu lea. Pe on sau nolta mai ta e pale mia. A whai e o i se tūlanga e toi fo ia le talanoa ina fo i le whionga il minsta o lo whiangai nei ma le tūlanga nei le valele le whionga ia le whitalainga ia le atinu Wayne Fong. Ia o le upu la ma le saunuanga le tamai ta e pale mia e se le tāua ma le mātango fie fo i se mafau fau atu iai. E whapea le leia le tinga aina pu o lo tātua atinu ona o le valele whato pelau le sa whai. O rona winga o le nā saunuanga a walo ta oto mai a toi wha fo i le wha muta e sa mua le lisi le whenga inga o le lisi o le valele lea. E se lau walu se fulu miliona e toi wha fo i ele. Le valele il company Amerika le na lisi na tua i le valele. E pe ia o leu te manatua le leila o fesili na whai le atinu o le mātou talanoanga. Po o se lau walu se fulu miliona tā la lea. O loo iei to tonu money fines ale Samoa Airways e tusai o le tau se sia le o polo o ai inga o le whenga inga ma le lisina. Ia o le tala la le whionga le minister o loo iei to tonu ina mani sala e ono maua e Samoa. O loo iei to tonu umala wal se lau wal sefulu miliona lea ia tūlanga whapena. O lona winga. E pei on mau al kapeneta ma le whionga parimia e lanto fono i la sona na fie pe on sa unua il parimia. Se lau war sefulu tutongilo o na kawa male pu le taimie na ilo le vatu o le vaalele. A o lo tele ni mea e ono ali mai ai ni tupe mau i le lumanai. O lona winga e kele le mau i ka la fula e nofo ai le company vaalele. Mai a isi vaalele i tu atu. O le vaalele lea, o le atu e whaafo i mai au nua ma se tūlau ele i Samoa. O se fōfuanga ata mai tele. Pea o nautou whaafonga atu i ale i lua, ma le whonga ina mai o tala i lene i aso. O lo fua fo i whai se so ngā tusi al company o Samoa Airways. E se i fufulu umai ni parapalama, wha mafolofola ni numi o lo iai. E tusai o tūlanga tau tupe i le vainga i la tau sa whatinoina i a tūlanga o le vainga o le Samoa Airways ma lana company i tau sanga umawai. E pe voa ona silafia i nisi fo i o tustusinga ma mori mau mai le tātou tunu o le matua i to o tele au le au shareholders i le mele. Ia, le winga la le whamtalanga e le leile toi whaafo i tinga aina pupu a vir se lau waru se furu milionga ar kampangi wa alele ia ai se i manino le lei ma toi wha mao popo ni wha le tonu ma a uri wha mao wharafola ni maangu mingomi ia ki lia le lei ngā mau ai kālafu na i lo le vato le wa alele ai ku mau pea le soifua i kālafu ar kampangi wa alele se tūlanga ta mai tele lea fuafuanga ua iai ia mai o loo te tala pea wanoa wisi kampangi wa alele e fe son ia tu lo tātou tunu. Ia wafi malanga inga le temile nei, e pe on tā ua le whionga le parimia. O lo o iai pea le laisene mai o le elo avesia ma le company fo le o le Virgin Blue. Ia whaatasi e manis company wa le lo whaonga ina pe le temile le New Zealand o le Qantas. Ia o lo o lata atu fo le Fiji Airways. Ia e mawhai o na whaamautu le leini whiangainga ia mo le nei vai tau. A wā lo tātou tunu whi marangai. Ia se ia iai se taimi le lumanai. E matua i masuinga mālie umai, umana fufuru mea ele lea ai la tau na whaafoina ma le lea lofa, ia company wa alele i taimi umawai o le Samoa Airways. Ia ai tūra i mai. O le ata alo mamalo le tātou company wa alele. Ia i se swinga fau e pei o na iai le swinga fau o le whainga malo le ne vai tau. Ia. Ai, matu stato pesile a foi mai ia ona matule o sa matu tala tau mai vai mo lo tu pai.
Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch, they flock by night, they see a brand new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from afar. Hark now, hear the angels sing, King was born today. And men will live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear a child. Now the single room was inside. By about the final little note, ain't stable or for long. And in the manger, golden dog, Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing, King was born today. And men will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch, they flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from afar. Hark now, hear the angels sing, King was born today. And men will live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear a child. Now the single room was inside. By about the final little note, ain't stable or for long. And in the manger, golden dog, Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing, King was born today. And men will live forevermore because of Christmas Day. O le ua lua sifuru fitu minute te ainele tulai wa ia maua a tātou anga ia tu fo i si uyo le tātou mafutanga i le nipo. Ai mātou te le tu ua la le na fo whasalaulaunga tau tua le si ufongo le tai fo mo lo tu pa ia Samoa. Ia ai e pe ia ona tau tala i te mi umamai o le au unanga. Ona o le nganga whaafitai e tu sai o le tātou mafutanga i le nipo. O lautou fita tāpua inga, tāpua ima lautou mai moanga Samoa. Ia te nane fo i o saunoanga whaafeiloai, whaamanuia, o le tāu o finangalo e peo na whaalia, e ui ai no le mausa mātou teimi e whaitawina ai, ia ai e pia ona e lilo ama ne nefu i le waai whaane tangata. Ia a olo o silofia le le tua o tau finangalo sa saa mai, whaari mai, whaasoa mai, e tusai o mata upo e peo na talanoina. E te nane foi, i o le maafutanga, ia masatasi foi o tamali i o lo tātu o tunu, o le afionga le minista, ia
le sunga ya la audio le male toa te fono fo i leo le tatu a inga le fatu tua le tu sa mo utas e pe o na yeile ni o nanga ia o le nganga whaaftaila ia ai vai maluina fo i o to finangalo i se fa le tono le o nanga si fongo le tai fo e tena ne fo i ia ina ne i vai pa le nguto so fuina i lo to fa fonga ia maua matawina ai o se leu ma se le minga o si fonga le tai fo i lo to fita mai mo sa mo me le fa o lo ma au tuai ia i lo to fa tupu ia ma se fa tanga fa tu le toa o ia ni popona le toa ia i lo to fina ngalo fa tamali ia ai la foye inu e le o ia ni tanga te soifua so ma tu le ato to e ngoto ngai mangalo ai so ma tu fa tamala ma ia le fina ngalo o le tua mala na musumusunga ia le ngang pa ia e fa no file mo i to fina ngalo ia ina ua a leu le nei au nanga i lo to sila fanga me le mātou te talo toi. Ia mangalo si fongo le tai o fau i lo tō nganga whakirisiano. O le nei a fiafi ma le nei po. Ia, o le a seu whanua lo mātou sa. Alo whangia le tua lo tō soi fo sa moa. Fi tai tō ngai le whai ungo le nei vai aso e tainane whai o New Zealand sa moa, Australia. I le whenga iai ma le sa pati le tai au mua. Ia, ewi aina o lo o tō mau pēr tapu o le COVID-19 maraiva e tēnā ne whoi o le Delta, ia, manisi whoi o whaamai o lo fau mai, ia, alo whangea le tuoro tō soi fua. Pea whai e uru whale i mao te tāpuai, ia, whaamamama te tala e le atua o tō whenangalo, ngotoma, pau i eile whatu o le aluluina i upfola na au na. Ia, whoi mai le nei atunu, ia se fai ngā malolonga i se tūla mua ia pe ala lafo tino i tō whanga ia angale leile tua e maua se fai ngā malolo file mu ma le tō mali e au dia ili tai au mua pe a pule alofa pe alona whinangalo ia e mori o ia ilu tō soi fua mas mātou wola a o le nei tūla ia o au tō o ona masani o soi fuaina fionga le whaatonu sunga ia tuila e pasua whaaftai sua ma te whaato wha soifua Samoa, soifua. O Samoa e pele o e ile anganga e titi o e ma fa atauva ai ma malu o le atua lava Samoa mai mai pai le whaketai I le atua le tuku o le atunu Samoa mai mai pai le whaketai
Samoa. Oh, Yesu, oh, ia, oh, lo, tau tai. Na te tau tai. Lau malanga. Na te whatonu ina uala. Samoa la mai, mai e whai le whawhetai. I le atua le tupu o le atunu. Samoa la mai, mai e whai le whawhetai. Ia pule mea e whaapapa.